Despues di vários aña di abandono, ta restaurá e monumento di piskadornan pèrdí riba lamá. Nan tur a buska, nan haña ni un pida palu, nada. Mi yunan a subi boto ku boto di polis bai, nada, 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 nada. Nan no haña dewe, ni sikiera pida palu, nada. Nada no haña. 33 aña bai caba. 33 aña pasá. 33 aña laga su yu seis luna nací. Su yu conoce. Compará cu mi wela y mi tantanan, nan a logra conoce mi tata cu ta esun cu a perde riba lamá. A nan por tin memoria y cosnan cu a nan por corda bek riba mi tata y dor cu ami tabata baby mi no tabata tin esey, mi nunca no a logra conoce mi tata of logra di crece cune, anto e monumento aki ta un caminda cu ami lo por bin anto obra sinti mi toch wel connected cu mi tata dor cu mi no ta mi no tin yun recuerdo di djele. Minister di Turismo, Transporte y Labor, Wendrick Cecilia. Compromiso cu pueblo. Pa mi gobierno di mep no a haci nada, paso nan por a hacié pero nan no a haciele. Antes bo no ta haya un cos asina aki facil, bo sa. Ultimo biaha ta dia na double pension cu hopi hende ta bisa cu no por. Por fin nos a haya un aumento di pension cu ta bale la pena, pasobra antes tur ora ta 30 florin, 35 florin cu no tabata yuda para nada. Persona cu no tini un extra pension nan ta dal e ta dal duro. So SBB no ta mucho cos, no? Awor 250 florin ta yuda hopi. E gobierno aki a cuminsa a cuminsa duna su su muestranan di e ta kier pa e e pueblo. Avp a yega anto nan a aumente di biaha. Bueno, me hacían falta porque 250 son 250. E 250 a haci mi hopi hopi bon. Y sigan luchando y sigan trabajando por el pueblo como lo están haciendo, porque en verdad, en verdad el pueblo está contento. Esunnan cu mester di dje mi ta contento cu nan haye. Sí, mi ta kere optimista cu por yega e suma ey un dia. Mike ta haci su best. Danki na e partido avp no y futuro tambe cu ta join cu nan cu nan a dicidi di haci esey y nan nan ta willing pa haci mas esey mi ta goza. Cos ta malo cu tur hende no, no cu nos cu ta vota pa avp so, pero pa tur hende. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. E. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Na Colombia bo por tin acceso na atencion medico di nivel mundial via Turismo Medico Sura, cu ta ofrece servicio di salud manera chekeo ehecutivo, cirugia y tratamento cu specialista. Si bo kier sa mas, manda nos un WhatsApp na e number plus 57 315 784 39 73. Nos ta e via safe pa bishita Colombia pa servicio di salud. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Hey Toby, look, I got you your dog chow. Chow, chow, chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos papa bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto 5. Katochi one Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. The new Kooyman brochure is here, and that means more inspiration and savings at your fingertips. From construction pros to DIYers to home decorators, you'll find everything you need to succeed. Check out our amazing savings on everything from power tools, paint supplies, home decor, and more. Score some great deals and pick up the new brochure at your local store or at kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street. Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku credits. Nos penshon di behes, nos AOV, ta kumpli 65 aña. SVB ta invitá e futuro penshonado, e penshonado aktual i pueblo en general pa ban topa na SVB. Djasabra, seis di sèptèmber, ban topa na departamento di penshon na SVB San Nicolas, di nueb'or pa djesonor di mainta. Haya sa tur loke bo ke sa di e AOV penshon. Nos lo guia bo kon pa apliká, kon pa registrá e Mi Penshon app i penshonado por haya number di su AOV. Tambe guia kon pa usa e kiosko. Tur lokual bo ke sa di bo AOV, nos lo tin e kontesta pa bo. Tambe tin oportunidat pa kontrolá preshon, kolesteròl i suku. Nos ta warda bo. Ban topa na SVB. AOV, seguridat finansiero pa nos grandinan. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de Dimas, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Felis y contento di ta ey hunto cu bo awe pa asina nos informa bo ariba tur loke ta pasando, entretene bo y tene bo bon informa. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, mi tin e restaurantnan pa bo. Mi kier acorda bo cu na e momentonan aki Gloria ta warda riba abo. Gloria t'ey y Gloria ta cla pa sirbi abo cu e cuminda na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Let Us Eat I tambe Starbucks fei trempan ta warda ariba bo pa bo bebe bo kofi, bo te, un desayuno, un lugar di enkuentro, un lugar pa bo tene bo reunionnan, un lugar pa bo sinta trankil ku bo bin ku bo laptop, bo tablet i ku bo wifi kla bo ta. Tambe mi kier a bisa bo ku bo por mira un pelikula na The Movies, dos diferente sala pa asina abo por sinta trankil, komodo i relax mira bo pelikula mientras ku bo ta kome algo tambe mirando bo pelikula. I pa e muchanan, stay and play tambe t'ei. E muchanan por hunga trankil, safe, aya na Gloria. Taco Bell ta warda bo. Taco Bell ta keda na Santa Cruz. Taco Bell, Kini Kini Building, patras di Korte. Taco Bell riba Sasaki i Taco Bell na Noord. Nan ta warda bo, pasobra einan bo ta haya awor aki e cheesy in every single bite. Nan tin un bite nobo, un Dje konan nobo ku nan a saka tambe, ke men e chalupa, ya, Cheesy Street Chalupa, despues di un éksito di e Crispy Chicken Menu, Taco Bell ta reintrodusí un klásiko ku un twist, e Cheesy Street Chalupas. Ya, pens'é. Pensa dos chalupa den un cheesy i crunchy tortilla i bo por bai Taco Bell awor aki bai sabori'é. Nan ta warda ariba bo n'e momentonan aki. I kòrda tambe ku Taco Bell tur djamars, tur djamars Taco Bell tin e Taco Tuesday kaminda bo ta kumpra un kombo i bo ta agregá un taco pa solamente un florin ku sinkuenta sènt. Ritz ta keda na Sabaneta. Ritz ta keda na Dakota, Ritz L. Smith Boulevard y Ritz ta Bubali. Nan ta abri mainta cu bo pastechi, bo desayuno, etc. Pero merdia nan ta prepara un bon almuerzo pa bo, un lunch special pa bo pasa na un di e Ritznan saborie. Y semper y cuando nan ta bin cu e e pensamento di pone un cos crioyo pa bo y bo ta haye na Ritz awo merdia pasa busca di bo. Red Fish ta keda Ariba Sasaki, Red Fish tin piská pa bo, kalkó krioyo, quality seafood restaurant. Nan ta keda na Orange Plaza, number di telefon dos ocho sero seis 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 seis. Piská kòrá, filet di piská, tambe bo ta haya mochi di piská, e kalkó, kabaron ku batata, coleslaw i su lamunchi ku un glas di biña, nechi nechi. Bai kome awor aki na Red Fish ku ta warda ariba bo. Aaron Neis ta keda den Lifeng Supermarket. Bo tin gana di kome un kuminda sabroso pa solamente djesun florin ku sinkuenta sèn? Ta bo dilanti nan ta pone pa abo kis loke abo kier kome. Sí, esei ta na Aaron Neis den Lifeng. Wendy's tin su salada, baked potato, galin hasá i sandwichnan sabroso. Pasa na Wendy's, pasa na Wendy's, paso nan ta warda ariba bo fo'i mainta tren pan ku desayuno, kora bo nan tin e pan ku kroket, bo malta tambe komo kombo, tur esei awor aki na un di e Wendy's nan. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta habri tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será, pero durante e otro dianan bo por yega te ku nuebe or di anochi Bin come den nos dining room of yama pidi 582 49 50 bo cuminda pa bo bay cune. Bo nasi goreng special, bo binti trinta, bo cut small y bo chicken cut small, beef cut small. Bin pidi bo cuminda, pidié. Anto no lubida riba e fried rice cu ta masha dushi mes. The Grand Fish Seafood Restaurant awor aki ta dilanti Seaport Casino. Bin come dushi, nan tin un lunch special tambe merdia y e menu regular tambe t'ey. Pidi un appetizer, pidi bo cuminda, saborie y tambe un tuche ora cu bo caba. Tur esey na The Grand Fish cu ta keda dilanti Seaport Casino. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Pasa Subway, bin busca bo wrap. Bin buska no solamente bo wrap, pero tambe bo salada i bo sòp ku ta bini den diferente tipo di pan. Tur kaminda tin un Subway serka di bo pa bo eat fresh, eat healthy. Café Marily pa kuminda stobá Arubiano, ora bo pasa rotonde, e rotonde despues Santana, bo ta pasa e rotonde na bo man drechi bo ta haya Café Marily pa bo bin kome un stobá Arubiano. Marina Pirata. Ta habri na Spaans Lagoenweg. Nan a habri bek. Nos ta invita bo pa bin come un bon pisca sinta ariba e pir rondona di pisca. Esey ta na Marina Pirata. Bin bishita nos. Aruba su loteria. Ta keda parti plaka pa e pueblo. Bo por kumpra bo loto, sí, kumpra bo loto, shownan. Kumpra bo loto di dia tur dia. Kumpra bo loto sinku pa kuater florin pa ku ta hunga tur djaranson i tur djasabra. Hunga bo mini mega plus, sí, bo mini mega plus ku ta hunga tur djamars i tur djabièrnè. Hunga bo wega di katochi, bo lucky tri. Dale multi extra riba dje, multipliká e premionan ora ku bo gana. Hunga bo Instacash nara bo rebendedor preferí, bo ta kumpr'é, anto e mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester warda sorteo. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing! Tende, bo tin un evento, bo tin un aktividat, bo mester print shirt, nos tin e shirtnan pa bo. Nos ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Bai un rato, bishita Marichi Print na Gasparito of yama nan na 586 8989. Nos tin tur size, tur kolor di shirt pa bo. Nos ta warda riba bo aya na Gasparito, pasa bishita nos libremente. Eden Garden Coffee House ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Nan ta habri ocho or di mainta ku bo desayuno. Nos tin un dining room privá tambe pa bo tene bo aktividatnan, bo reunionnan, un evento speshal. Nos ta sirbi bo eiden den e dining room privá aki. Mèrdia nos tin lunch masha dushi mes. Nos ta prepará un almuerso Dushi, bin come na Piedra Plat, bin come na Eden Garden cu ta warda ariba bo y ta habri tambe riba djadomingo. Djaluna so nan ta cera. Hardcore, abo tin intencion di haci ehercicio? Nta problema, pasobra Hardcore ta habri cinco di marduga te cu dies or di anochi pa bo bin haci bo gym, bo ehercicio, train pia, train brasa, haci cardio. Tambe mi kere acorda bo riba La Moderna cu ta e pacus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Mucha y adulto ta haya paña na La Moderna pa cualke ocasion. Sea ta un bermuda pa bay lama, sea ta un bermuda pa sali, un carson largo, un flus pa mucha, flus pa adulto, faha, camisa, dashi. P'e dama i e mucha nos tin shimis bunita, nos tin saya, blusa, sapato pa mucha tambe nos ta bende. Pasa bishita nos un ratu na La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Abo ta traha waiter, bo mester karson preto, kamisa blanko, nos tin nan pa bo tambe. Pasa un ratu serka nos na La Moderna, pakus di pueblo. Bingo Aruba ta e wegi bingo ku Aruba ta pega riba dje tur djadumingo sinkor di atardi. Ora bo ta hunga bingo tene kuenta ku promé ku e wegi bingo nos ta saka bolanan di suerte. Ora bo gana bo bingo kada bola di suerte den e bolanan ganadó ku abo tin ta nifiká èkstra plaka pa kada bola di suerte. Tambe Tur djaweps, shetor, bo por hunga e bingo digital. Bo ta bai ariba www.bingarubaplay.com i via bo telefon bo ta paga ku pay punt away i hunga bo wegi bingo via bo telefon. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. E tapa kòrá ta the bom. E serbes aki ta gustá pa lokal i turista. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles, sí! Awor tin sabornan nobo! Busk'é, sabori'é! Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Esei ta di Purina. E Puppy Chow. Kòrda bon, awor aki tin regalonan ku nan ta duna tambe kumprando bo Puppy Chow. Dependé. Na kua supermerkado abo bishitá e wikènt akí, bo ta haya nan presente. Prolift ta bende bo forklifter i pallet jack, electric, gas, gasolin, diesel, tur esaki nos tin. Electric, bin busk'é na nos showroom, nos tin'é aya na Bowling Area. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Bo ke hasi bo tèstnan di sanger pa permisonan di Dimas, bo ke hasi bo tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, chèk bo suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di kurason tambe òf prevení suku, prevení chèk bo tèstnan antigeno prostátiko, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa. Awèl, pasa un ratu na laboratorio familiar pasobra nan ta warda ariba bo. 583 14 15 ta e number di telefon. telefon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. E adultonan y turista ta bishit'é tur dia. Molen, ambiente te cu tres or den siman te cu cincor, seis or den fin di siman. Esey ta e ambiente cu tin aya na Molen. Tambe pafó tin un truck bo por saborea bo cuminda te cu oranan di marduga. Foodfit y Birkenstock ta warda riba bo. Sí, eynan ta caminda bo por cumpra bo sandalia, bo slof y bo sapato confortabel pa bo pia. Pasa bishita nos un rato pasobra nos ta warda riba bo net schuin tegenover di Citgo Boulevard riba Eddie Smith Boulevard. Tambe corda riba Backstage Salon. Bo ke cuida bo pia, bo ke haci bo pedicure, bo manicure etc. Awel mi ta invita bo pa bo pasa un rato na Backstage Salon cu ta warda riba abo awe. Nos ta warda bo awe na Backstage Salon, 583 35 diesun ta e number di telefon. Y tambe shownan Kentucky ta warda bo. Ey, Kentucky Fried Chicken, finger licking good, ta warda riba bo. Nan tin nan wrap, nan tin nan diferente tipo di box, nan tin tambe e barrelnan. Y awoki all in feast. Anto con por laga diescinco pida galiña y bo ta haya ocho side order pa 69.50. Tur hende ta come barica yen. Bo ta haya side ordernan, diferente side order, bo ta mix e. Ocho tipo di side order bo por haya, anto ocho side order abo ta kies, sea bo ke maishi, bo ke mashed potato, bo ke e pan, abo ta disi of french fries, nos tine pa bo e corn on the cob, nos ta pone pa bo diesinco pida mas bo side order pa 69.50, Kentucky Fried Chicken t'ey pa bo cu su drive thru y su restaurant pa bo bin come awo. Finger licking good Kentucky Fried Chicken ta warda riba bo. Shownan tambe mi kier a bisa bo cu Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester di un airco, nos tin bo airco pa bo. E York Special ta on, 549 florin so. York Special, esey ta na Cool Squad Na San Nicolas nos tin e airco pa bo. E aux tambe cu double condenser tambe nos tin pa bo e luna aki pa 649 florin. Busca bo airco bay Cool Squad. Nos ta deliver tambe si tin mester. Bo ta paga 25 eldo, nos ta bay hiba e airco pa bo unda cu abo ta. Do It Center y Super Do It Center tambe ta warda bo. Sí, nos tin tur material pa instalashon di koriente, tur material pa karpinteria, plywood rand kòrá, biga, lata. Nos tin pego, garetia. Sí, pasa un rato buska bo materialnan ku bo tin mester na Do It Center òf Super Do It Center, ku ta habri for e trempan kaba. I tambe Super Do It Center tin un supermarket. Nos tin nos mes un bakery, nos tin e pan ku e bolo fresko fresko, e beleg tambe. Nos tin fruta, berdura, carni, tur loke bo mester pa cas. Y no lubida cu ora bo drenta na Super Do It Center na bo man drechi bo ta haya tambe un seccion di paña pa asina bo bisti bon tambe y bo ta haye na Super Do It Center. Wing Tun Home Center, bo ke muebla bo cas awel ta na Wing Tun bo mester bay. Nos tin layaway plan, bo ta paga poco poco, si, Sin interes. Un prijs nos tin, esei ta e prijs ku bo ta paga. I nos tin tambe bar di kwartstone, marmer òf granit, kashi pa kushina, kashi pa sala, kashi pa baño, kashi pa kamber, tur tipo di weya, tur tipo di tayó, tur tipo di glas. Bo tin un bar, bo tin un restaurant òf bo kas falta kos, bin na Wingtun, kumpra tur loke bo mester. Kama tambe nos tin, masha bunita mes. Kamanan ku asta bo ta lanta i pone bo konan bou dje. Esta, bo ta yena bo na bo sapatonan, pone konan ku bo ke warda bou di e korchon. Tur esei ta speshal, bo ta haye spil, kuadra, tur e dèknan pa bo kama, bo bo korchon. Nos tin tur kos pa bo, kusinchi, pasa un rato, prullenbak i bo mesa. Pasa, nos ta warda bo na Wingtun Home Center ku ta tegenover di Top Car na Playa. Candle Oil, e mihó azeta, e butter kòrá, e tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil, e mihó azeta pa transmission, gear oil, zeta pa motor di gasolin, motornan diesel, two stroke oil. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil, butter kòrá, tapa pretu. Bequi Lottery, sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Kumpra bo katochi di dos, tres, kuater sifra y e premionan bon bon pagá. Esey ta Bequil Lottery. Battery ku ta warda ariba bo. Ecotec, e baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. E bakinan residensial, komersial, baki grandi, nos tine pa bo na Ecotec, nos ta pone i despues bo kaba ku di us'é nos ta bin busk'é i tambe tur siman nos ta pasa pek kòp bo sushi. Autocar ta kaminda bo pa kumpra bo outo. Bo ta buskando un outo eléktriko? Mobilidat eléktriko ta den nos man. Nos ta dominá loke ta mobilidat eléktriko na Aruba. Nos tin SUVnan asta ku ta kuminsá na 32 mil florin, 30 mil florin. Outonan sedan, 29 mil florin. Tambe nos tin SUVnan, outonan 4x4. Nos tin pick-upnan double cab, gasolin, diesel, standard, bin, automatic, yega serka nos. Nos tin outo hybrid, outo 100% electric. Nos ta warda bo aya na All to Car ku ta sera bo deal pa bo tambe. Kampion tin bo piská. Bo mester piská fresko, bo mester piská di plato, bo mester filet di piská, bo mester tambe kualke otro tipo di piská, pargo, pargo na mochi, bin Kampion bin buska bo pargo. Kampion ta warda riba bo. Pasa bishitá nos pasobra Kampion t'ei pa bo. Tambe mi kere akorda bo ariba e siboyo pika temperá den su bòter, Banana pa bo hasa, nan tin pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, manera nan habri mainta, pan dushi, krioyo, nan tin e frio sabroso tambe ta warda bo na Kampion, saboria bo frio, frio di lechi, strawberry, piña colada, pinda, pistacho, grape, bin buska di bo na Kampion awe i bai ku bo piska tambe. Smart System Security, e alarma, e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi ta na Smart Systems bo ta haye. Nos tin e patruyanan riba caya cu ta yega mesora. Nos tin mas patruya cu cualke warda di polis. Esey ta Smart Systems. Nos ta garantisa bo e trankilidad na bo propiedad. P'esey tuma contacto cu nos awe na 588 4259 y cla bo ta. Pasobra e ora A nos ta zorg pa asta ora di instalashon pone bo smoke detector pa asina alarma bai on na momento ku tin kandela. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ya kaba kla bo ta. Bo por gana breakfast tambe, gana bo breakfast for two di Oxi Plus kumprando na Botica Dakota. Kontrola bo suku, kontrola bo triglicerides, kontrola bo kolesterol i tur kos. Kore ke grip, tene grip leu, bebiendo bo kurpa fuerte, bebiendo Oxi Plus tur dia. Rèk bo bida bebiendo Oxi Plus. Kooiman, tur material, tur material di pa konstrukshon nos tine pa bo. Pasa, pasa na Kooiman awe. Bishita Kooiman. Nan ta warda ariba abo n'e momentonan aki habri di sheto di mainta pa sheto di anochi. I kòrda Ku Kooiman ta ta habi djadumingo tambe di nuebor pa dos or. Pasa, pasa un rato na Kooiman i keda kla mesora ku tur loke bo mester pa arma bo kas paden i pafó den e trabounan di konstrukshon. Tambe mi kere akorda bo ku na Kooiman si e plaka kaba ku bo den final di konstrukshon di bo propiedat nos tin un K-Finance kaminda nos ta yuda bo ku material i bo ta paga poko poko. Restaurantnan di Wine and Dine, Sabroso restaurantnan ta pa bou di kurá di airport bo ta haya Surfside Beach Bar. Bo ta haya tambe akinan Ke Pasa ku tin lunch i dinner. Bo ta pasa Café de Plaza ku ta habrí fo'i trempan ku kuminda sabroso te ku ora di anochi aya na Seaport Marketplace. Bani Hotel, Sopranos, Salt and Pepper, desayuno, lunch, dinner, tango, tambe Fishes and More. Bo bai un tiki mas pa bou, bani área di lamá. Hadi Curari y tambe Mumba tur ta warda ariba abo awe. Pasa bishita nos e restaurante di Wine and Dine. Airtec, bo mester di un airco nobo? Airtec tin bo airco nobo pa bo. P'esey pasa bishita nos Curi Straat 2. Bo ta haya bo airco gri Airco completo, airco gri, tambe e Daizuki cu prijsnan special, airconan bon. Curisa 2, yaba nos awe, e Midea prices tambe ta on, 675 na Airtec. Yaba nos awe 583 9944 pa nos atende bo mesora. Apex ta keda na Barcadera, bo mester di cement, awel nos tin cement pa bo. Bo mester di klinkers, bloki, pavers, Santo, Apex tin tur pa bo. Pasa bishita nan un rato. Corda riba. Post Aruba NV ku tin e servisio korporativo pa bo kompania. 592 0804. Abo mester un servisio korporativo di kurir i bode? Wèl, no ta problema, Post Aruba NV ta duna abo e servisio aki. Yama nan awe. Blossoms Restaurant, bo tin gana di kome basi aña? Bo ke trit? Un ta problema. Bai na Blossoms bai kome ku bo famia, ku bo amistatnan. Laga nan kushina bo dilanti na e mesa di tempeñaki. Esta un dushi ambiente, un dushi kuminda bo ta saboriá aya na Blossoms ku ta warda riba bo. E lokalnan ta aya asta 20, asta tin bia 25 por siento di deskuento. 20 por siento garantisá ariba e menú regular. 165 ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo, promé number ku bo tin ku yama ta 165 pa nan bin dokumentá e aksidente. Dikon? Pasobra ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na 165 di forenses ku nan trabou ku nan ta hasi di dokumentá tur kos. A to Z Roof and Home Restoration. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, e ora ei un ta problema pasobra A to Z ta kla pa yuda bo pa yuda bo ku tur loke ta e trabounan di drecha dak, kita dak, pone dak. Tur esei nos por hasi pa bo. Esei ta A to Z. No laga e problema di bo dak ta un problema ku pasamento di awa etc. Nos ta hasi trabou di construction tambe. Bijbouw nos ta hasi, ademas di bijbouw, basha vloer, lanta muraya, hasi renobashon, tur esei ta parti di e servisio ku A to Z por hasi pa bo. 741 4810. Atco Heavy Equipment tambe ta warda ariba abo. Nos ta kla pa yuda bo pa move bo container di un luga pa otro. Nos ta kla pa yuda bo pa rosa un tereno, basha edificio abou, etc. Tur esei ta trabounan di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba tin e ordeners pa bo. Nan tin agenda, paper clips, tur color di pen, tur color di markers, esun permanent, e otro cu bo por gum. Nos tin schrift, de laatste un co, envelops, pasa un rato, tur cos pa bo administratie na bo oficina, bo ta pasa cerca nos na Office Systems den Frankrijkstraat. Tambe na Office Systems Aruba, Abo por haya, si bo ta deseá, bo por haya tambe e stul di sit on this. E stul aki bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. P'esei, Office Systems ta warda bo pa asina bo kumpra tur loke bo mester pa bo ofisina. Nagico, sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe, Tur kos den un pakete si abo kier na un bon prijs na Nagico. Ora bo ta sigura bo vehiculo na Nagico, nos tei pa bo 24 shete. Si bai un flat tire, bo sera bo yabi den auto, bateria di auto a baha y gasolina a caba cu bo, bai un accidente, yama 191 mesora y nos ta bin atende cu bo situacion. CarQuest. Tende, bo ta mester di konan pa laba outo, bo mester konan pa laga bo outo shine, bo mester tapijt nobo, wiper, tapa di wiel, taira, bateria, verf pa outo, tambe tur kos ku bo mester nos tine pa bo aya na Car Quest ku ta keda na Piedra Plat. Bin bishita nos, nos ta warda ariba bo na Car Quest. Fast Ticketing Branch. Abo mester un ticket pa bo bai biaha? Awel e ora ei mi kier acorda bo pa bo pasa na Fast Ticketing Branch. 583 5353 ta e number di telefon. Nos ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Einan nos tin un oficina. Bo ta yega, nos ta atende bo y bo ta cumpra bo ticket pa bo bai biaha. Tambe Ecogas tin bo boter di gas. Sí, Ecogas tin bo boter di gas chikito na Tanki Flip, nos ta situá dus p'e retondo bai nort pa bai kaminda, i na San Nicolas tambe, patras di ex planta di refresco den Bernardstraat. Anto, bo ta paga na bentana, nos mes ta saka e boter bashí i pone e boter yen pa bo. Un biaha mas, Kampion ta warda bo pa bo buska bo pa bo pasa buska bo piská ku ta na te ku tres or Kampion ta habrí i ta warda ariba bo. No lubidá ku dia 6 di sèptèmber djasabra, djasabra, SVB kier papia ku bo, kier topa ku bo. Abo ku ta un persona ku ta bai drenta e edat di penshun, kaminda bo por haya bo plaka di penshun, kuminsá bin. San Nicolas nos ta warda riba bo. Na San Nicolas nos ta warda bo. P'esei mes, pasa un rato di nuebor pa diesunor. SVB San Nicolas, seis di sèptèmber, pa abo por haya tur informashon i asta bo por midi preshon, suku i kolesteròl. Tur loke di informashon kon pa apliká pa penshun, nos ta warda bo na SVB San Nicolas dia seis di sèptèmber djasabra di nuebor pa diesunor. Shownan tambe mi kier a bisa bo ku PKF, PKF, bo ta buskando ayudo ku bo finansas en buska di un eksperto pa handle bo taxes i finansas, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia di ekspertonan den finansas. Bo finansa no mester ta kompliká. Nos ta yuda bo simplifiká. Servisio ku nan ta ofresé ta advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements, tur esei nos por hasi pa bo, esei ta PKF. Tuma kontakto ku nan awe, dos ochenta, sero nuebe, nobenta, esei ta e number di telefon. Tambe mi ker rekorda bo ariba Desti, si, Desti ta na Aruba, Desti ta na Aruba, esaki ta un kos spesial pa asina abo por laga tur kos lombra, diferente tipo nan tin di Desti, pa bo kita gris di motor, pa bo laba bo kushina, pa bo hasi limpiesa den kushina, pa bo hasi limpi bo tas, Pa bo limpia bo mueblesnan na kas tin diferente tipo di desti. Yama sinku ocho kuater, nuebe nuebe ocho ocho, sinku ocho kuater, nuebe nuebe ocho ocho na Erisam NV i nan ta kla pa hiba tambe desti na bo negoshi pa abo tambe por bende desti. Tuma kontakto ku nan, sinku ocho kuater, nuebe nuebe ocho ocho. Roman Vrolijk ta kla pa drecha bo erko pa bo. Erko di outo, bai seka Roman Vrolijk. Bai drecha bo erko aya na Piedra Plat. Yama nan awe, shete kuater un, binti ocho trinta i un. No laga bo erko dañá i kore den kalor haya mal beis tur sodá den outo. P'esei Piedra Plat 54 B, nan ta warda riba bo. Nan ta tuma bo outo mainta i atardi bo ta haya bo outo friu friu. Celtronics ta warda bo. Celtronics ta warda riba bo. Anto e ta keda den Kaya Grandi, e ta keda na Shaba i e ta keda tambe na Sabaneta pa bou di warda di polis. Outonan di koriente bo muchanan por hunga brommer di koriente. Tambe bo ta haya frishider, cooler, freezer, wasmachine, stof, delaste un kos, diferente tipo di oloshi, iPhone, tambe bo ta haya iPhone i tambe bo ta haya Samsung, banchinan special, telefonnan special pa ku ta kuadra ku bo telefon, laptops, bo ta haya flat screen, smart screen di diferente size. Bin bishita nos, nos ta warda ariba bo. Air fryer, microwave, tur kos nos tin pa bo na Celtronics su ta warda riba bo. Kòrda ariba kumpra bo Oxy Plus na Botica Dakota. No lubidá. Kòrda tambe ariba loke ta e servisionan ku Credits ta duna. Awor aki Credits Aruba ta brinda e oportunidat pa empresarionan ku ke kuminsá nan propio negoshi òf ku tin nan negoshi kaba den e sektor kreativo, e oportunidat pa ekspandé nan konosementu i eksperiensia. Nan tin awoki un programa, dosha i sinkuenta florin, dia dies di sèptèmber ta kuminsá, seis or i mei pa nuebe or, na Atia Building, i bo por tuma kontakto ku nan libremente. I si abo ke kuminsá un negoshi, bo mester di training, workshop, Coaching gratis pa empresario, Credits ta yuda bo ku 200,000 florin asta pa asina bo kuminsá bo negoshi. Bin ku bo plan, nos ta yuda bo. Tuma kontakto ku nos awe na 582 22 50. Asina ta, tuma kontakto ku nan libremente. Dòkter Patrick van der Linden, bo ke hasi kambionan na bo kurpa? Bo tin problema ku bo nanishi, bo ke hasi un kambio, bo pechu ta kolga, bo ke lant'é, bo ke oument'é, bo ke hasi liposuction? Bo ke hasi tambe liposuction, tummy tuck? Awel, hasi un konsulta awe. Bo tin buraku di piercing na bo orea, bo tin dòbel kachete, bo ke drecha tur bo kurpa, no ta problema, hasi un konsulta, seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe i Dòkter Peter van der Linden ta kla pa yuda bo. Terras Bar and Café, Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta, pegá ku Ritz. Pasa kome algu dushi den ora dje tardi, bebe algu. Disfrutá un rato e muzik. Tur djaweps tin karaoke di nuebe pa diesdos. Nos ta warda bo na Terras Bar and Café. Meskos mi kier rekorda bo ku Aru Parken ta on. Awoki ku Aru Parken bo por paga bo suma normal, nan ta selebrá dies aña, anto bo por paga unda ku ta, para unda ku ta. Kemende si bo paga pa dos ora, tres ora, bo ta para aki dilanti di Wilhelminastraat. Ora bo kaba di Wilhelminastraat, bo ta bai para banda di Kokolishi, banda di Bestuurskantoor, banda di Parlamento, e mesun resibo ta konta. E number di outo nan tene marká ke ta pagá te tal ora, kemende bo no tin problema. Bo move tur den playa, ta un pago bo ta hasi, bo ta para, ora bo kaba bo ta kohe bo outo, bo ta para otro kaminda. Bo tin para banda di banda di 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 patras di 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 La Moderna, un kaminda ku bo ke, bo ta move ku bo outo, un pago bo ta hasi i bo por para tur kaminda. Esei ta e servisio di Aru Parking selebrando dies aña ku e pueblo. Asina ta, no lubida. Aruba tambe Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Si abo pasa na nos kiosko na Dakota, pariba di Subway òf tambe. Pariba di Subway of Nagico na Dakota, bo ta haña nos kiosko i nos ta atendé bo. Einan bo ta haña tur kos ku abo mes por hiba i hasi e trabou na kas. Spuit pa karpata, spuit pa fruminga, kakalaka, djaka, tur kos. Nos ta yuda abo. Esei ta Primito Pest Control, 588 4000. I bo ke mira un bon pelikula? No ta problema. Bai Gloria bai mira bo pelicula bai mira bo pelicula aya na Gloria bai wak bo pelicula trankil na Gloria den e salanan confortabel cu nan tin y saboreando bo nacho with cheese bo popcorn bo hot dog of cualkier otro cuminda depende den cua sala bo ta sinta un ta problema nos ta yuda bo. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta bibo y directo awe for di Bogota, for di Colombia, pasobra nos ta atendiendo, Patrick hunto cu mi, ta atendiendo reunionnan cu ta sumamente importante pa nos isla. Nos ta trata aki di cosnan cu tin di haber cu pilar di nos economia y nos a sinti cu tabata importante Pa nos ta ei pa trese coberturnan aki, pero e noticia no ta falta y ta pesey awe nos ta hunto cu bo den e noticiero pa trese tur informacion pasobra nos tin hopi informacion di loke ta pasando na Aruba, pero tambe loke ta pasando aki na Bogota. Patrick. Un cordial bon tardi y feliz tardi na tur hende y sinta bo trankil pasobra noticia tin pa parti y noticia ta cuminsa awo. Shownan pa kuminsá awe promé ku tur kos laga mi felisitá un persona ku ta hasi saka kara di Aruba den eksterior. Aki ta trata di Egmond Molina i tin kaba tres rèkòrt e aña aki ariba su nòmber i mester bisa ku atrobe el a logra un otro rèkòrt atrobe. E imágennan ku bo ta mirando ku mi koleganan tin ta el a kibra rèkòrt di un persona Asiátiko, ku un chines ku tabata tin, segun mi, e rèkòrt di 144 kilo pa hisa 144 kilo ku un dede so. I loke mi por bisa bo ta ku e rèkòrt a wòrdu kibrá pasobra Egmond Molina, un yu di tera, un arubiano, ku ya kaba tin tres rèkòrt riba su nòmber di Guinness World Book of Record, el a bolbe kibra un otro rèkòrt I naturalmente ora ku kada rèkòrt ke kibra, Aruba su nòmber ta resaltá den eksterior. I e biaha aki el a ku un dede el a kibra un rèkòrt ku tabata eksistí ku seis kilo, seis piku kilo mas ariba loke tabata esun último ku hende otronan a gana kuné, mi sa di ki aña, pero den e kaso aki el a el a hisa mas ku 150 kilo, 150 kilo nei ku un ban di dede. I esei ta nifiká ku el a kibra e rèkòrt di e otro persona ku ta tene na 144 kilo. I imágennan ta mustra bo kon e persona ku tabata tin e rèkòrt a hasié i awoki el a wòrdu kibrá dor di un arubiano, Egmond Molina. I bo por laga bo djis algun sekònde kon el a his'é i kon el a logra pa na momento ku tur kos a wòrdu dokumentá i mandá pa esnan ku ta handle e Guinness. El a kibra su dedo? El no a kibr'é, el a sangra si, segun mi koki ta basta pisá. El a sangra basta, pero el a logra yega kaminda ku e kier a yega. E hòmber ki tin un forsa inkreibel i e ta us'é pa saka kara di Aruba den eksterior kibrando rèkòrdnan. Pero mi ta lag'é pa bo mes mira un rato, masha kòrtiku mes, Loke el a hasi pa kibra e rèkòrt mundial. Esei ta e imágennan ku bo ta mira ku ta e momento ku el a hasi, el a kibra rèkòrt ku eksistente, ku ta un otro persona, ku no ta dje Aruba, i awoki un isla chikito. I den e kaso aki el a bai ku e título aki. Nos ta felisit'é i tambe mi ta kere esaki ta e último tambe si mi no ta herá pa loke ta e binti binti sinku pa loke ta rèkòrtnan ku el a kibra. Mi no sa si pa binti binti seis e tin otro plannan pero nos ta keda pendiente pa esei. Pero di otro banda tin kosnan pasando na Aruba. Tin kosnan ku ta keda pasa. Resientemente tuma lugar un reunion públiko i e reunion públiko tabata mas bien pa atendé e asuntu di e salario mínimo i e orario. Na manera ta konosí, e lei di salario mínimo ta data di añanan setenta, mas un sinkuenta aña pasá, i e lei ei ta bisa ku bo tin ku traha kuarenta ora pa siman i bo ta gana un sierto suma. Anto nan ta duna bo un suma pa luna. I nan a bo un suma pa siman. Ku tempu, modernismo a kambia lei, pa, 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 lei a desaroyá. Nan a bisa, pero bo por traha te ku 45 ora pa siman. Ke men bo por traha djasabra tambe parsialmente, djaluna pa djasabra, 45 ora. Òf bo ta traha djaluna pa djabièrnè, nuebe ora pa dia en bes di ocho ora, tambe ta bai hiba bo na 45 ora pa siman, ku ta loke ta e lei. Anto e lei ta bisa e salario mínimo di 40 ora ta mes salario mínimo pa 45 ora. Ta wei e ladron ta aki. Bo ta djasabra tambe, bo ta gana mes salario ke esun ku ta traha djaluna pa djabièrnè. E politikonan di tur partido, avp i mep, tur partido a drumi 50 aña riba e lei aki i e tabata hopi. Na desbentaha di trahadó. Awoki a disidí fe tempu di minister Glenbert Croes pa duna e kredito, e lei aki a kuminsá pa pa bin parlamento, el a bin bai, bin bai i ora ke ta ful kla Glenbert Croes a kai será i e e no ta mini no el a tuma su retiro komo minister, Rocco Chong a disidí ke no ke tuma nada di Glenbert Croes ta morti miedo, anto e lei keda pará, awoki atrobe si mi ta ekiboká Shailini Tromp Luis, Lee Tromp of Tromp Lee a bin kuné di nobo otro web a pas'é, Minister Wendrick Cecilia a tres'é den Parlamento i a haña aprobashon pa e lei aki. Pero den e lei, of ora trata e lei, bo ta kòrda ku e lei e tratamentu kuminsá fe mainta kaba te anochi, ku ta un lei eigenlijk ken ta bai vota kontra? Nan ta yama e lei di hamerstuk. Por present'é E presidente a puntra tin nesesidat pa hoofdelijke stemming y mayoria bende bisa no, tur hende di acuerdo, bam, e ley a pasa unanimamente. Pero na Aruba nan a bringa, nan a pleita, nan a manda yama otro pa tur soort di cos, pero tabata mas bien pasobra e ley a bin net despues di e asunto di Rijkswet. Pero eyden a presenta varios mocion. Un di nan tabata e mocion pa pa baha ora di trabou di 45 ora Pa 32 ora, ke men bo traha, en bes di traha seis dia pa siman, bo di traha kuater dia pa siman. Djaluna pa djaweps, djabièrnè bo ta liber, djasabra bo ta liber, djadumingu bo ta liber. Ta un moshon. Awor e parlamentario bisa, no, no, un moshon e ta un wens. Ten ke men ku gobièrnu di ku tur mi, bo pa pasiento. Bo a pasa un moshon pasobra esei ta bo deseo. Anto bo deseo ta un deseo di lokura. I pasobra boso tur kere hunga politiki den. Pero awor ta resulta ku den e, nos bin bek aki rato riba e lei me, pero den e moshonnan ku a bin, un di nan ta presenta pa e parlamentario Endy Croes di mep i e moshon aki ta bisa pa nombra señora Desiree Croes komo ministro plenipotenciario de inmediato di Aruba na Hulanda. Ta un asuntu ku ya kaba a diskuti manera ta konosí, el a bin padilanti. I den e kaso aki. Futuro, partido di coalicion hunto cu avp, a vota contra. El a haci uso di su derecho di, nan tin veto-recht, nan tin derecho cu si nan no ta di acuerdo e por pusha su carta. Y el a pusha su carta y bisa cu mi no kier Desiree. Abo por pone ken cu bo kier, bo kier bo ta pone Speed, bo kier bo ta pone Patrick, bo pone ken cu bo kier, pero Desiree Croes mi no kier. Aparentemente ta tin un desishon unánime ku den e nombrashon pa un gèfmen nan dos mester di akuerdo. Juist. Esta avp ku Futuro. I segun mi Desiree ku Gerlin e pasa riba otro den kasi partido, un keskes, un problema bieu, anto un a grita otro si. Esei Tempu ka tempu di Tempu ku nan bai. Benny, ku tempu ku ta tin problema ku Mike, ku de mesa. E ta tin un keskes ke men nan dos, nan dos no ta bebe kofi ku otro djobièrnè na Starbucks. Di kere tempu ei Desiree a para pa su partido pasobra e ta e ta ègt Avp raha. Avp raha di famia tambe ke men por ta e nan un ku a pega segun e tempu ayá. I por ta a keda un. Anke Gerlin tambe ta bin di avp raha, di sobrino di Duque Cruz etcetera, pero nan ta di e generacion nobo. Desiree nan ta bin di e Cruz di Pos Chikito di forever, avp nan di di pro tin biaha nan ta bisa nan ta e avp nan ora ku avp tin un of dos asiento keda kai di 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 e antepasadonan di avp. Pero en todo caso e ku a bai fe mesa i a purba ku baba. Pero ora ku baba ta kla pa bai, e nombra ku el a pasa screening tur ku kla, nan bisa no, bira ministro na lugar di Mike de Meza paso e ora e bin problema ku nombrashon di Mike de Meza. I awor ku Mike de Meza bira sospechoso di hustisia ke mester ta hasié imposibel pa bira ministro tanten ku e kaso penal ta andando awoki. I ora i nos no tene nada mas di Hefmin, mi no skucha niun nomber mas, a puntra un par di biaha nos a puntra Mike Eman, el a bisa no, nan ta trahando riba dje, pero obviamente e no tin un prioridad n'e momento aki pasobra no tin gobierno na Hulanda tampoco. Tin eleccion na Hulanda na october proximo, aki aki un luna tin eleccion na Hulanda, dus bo no tin bay nombra un Hefmin den pura pasobra cu ken e tin papia. No tin gobierno, gobierno dimisionario. Pa colmo e secretario di estado encarga cu cu Reino Hulandes tambe a tuma su retiro bay Zalbo, anto Awor si ku mi tin waarnemen tin etcetera ke mi e ko brua si bo ta kere ku na Aruba politica ta brua na na Aruba e ta aros con pollo pero na Den Haag e ta un bon nasi goreng special tambe No, e ta un un patat oorlog. Patat oorlog tur ko brua den otro ke men Hulanda no por culpa y beticht Aruba nada di politiek pasobra nan no ta miho nan tambe tin nan konan. Pero nos tambe tin nos kosnan. Pero ke a pasa awo? Den e reunion di parlamento a presenta e mocion. Mep a present'é, pasobra pa colmo ta Endy Croes desde largo e bin cu e mocion tambe pa pasobra awo Endy ta manda den avp. Endy ta dicidi un guy cu seta mil voto tin den mep, e por dicidi ken ta bira minister pa avp. Magina bo e nivel di locura Ku nos politica ta bibando den. Ta bon ku mei ku mep ta na mas, un di su rumannan lo hasié gef bin. No, Sandra lo bira sigur sigur. Sandra na Hulanda, Efito lo bira na Washington, Edmond lo bira na Circo Suarez, na Mexico. Pero en todo caso, ya tur ta keda contento. Pero awor Andy ke disidí ken ta bira Gevolgmaakte minister pa avp futuro den gobierno. Anto e koba e votacion. A bai votacion y anke e persona hilarico, persona manda un joke, ora e vota mep a vota voor. Otmar Oduber cu ta esun cu ta ultimamente ta lanta tur e gueranan den den parlamento, e a dicidi di abstene. E no a vota ni voor ni kontra. Pero ora bo abstené pa mi, e ta mitá tegen. Pasobra si bo ta voor, bo ta gewoon bisa bo lanta bo man bisa mi ta pro pa Desiree Cruz bira minister. Pero dor ku e no kier ta pro, pero e ke keda malu ku mep, e ora di Otmar a bisa mi ta abstené. E no ta vota ni voor ni tegen. E ta para meimei. Ta para meimei. E ta manera e auto el a hinka e palanki speed den neutral. Ni reverse ni drive. El a keda na N. Anto e ora di futuro ku avp a vota kontra. Pero aki ta bin. Mike de Meza, ku ta miembro di parlamento di avp, a vota voor pa Desiree. Awor ta bisa si, ta su amigo, pa colmo Desiree ta su abogado tambe den su casonan y e tin un amistad cerca, el a vota voor. Pero esaki si ta demostra cu ainda den avp internamente e situacion no ta cien por ciento. E partido, e fraccion ey no ta uni. E ta alles behalve. Pasobra den e otro ley tambe a presenta un problema cu den e fraccion. Esta e ley, e ley pa reduci e dianan di trabou di cuarenta pa 32 ora. Un locura di mocion cu no mester a bin nunca. Ègt parlamentario ku nunka traha den sektor privá. Si bo tin un negoshi, si un di e parlamentario nei ku ta kobra traha òf no traha, pasobra si nan traha òf no traha, Nan ta kobra nan tin tòg. reses, nan tin vakansi di fin di Dos aña. luna. Ke men, nan tin vakansi ki ora ku nan ke, i ora nan ke nan ta traha, si nan ke nan ta bin traha. Nan ta kobra bo pa bai entier di hende. Imaginá bo, ke men, nan tin paña pagá, telefòn pagá, tur kos pagá, nan no tin negoshi, nan no tin negoshi. Nan no sa kiko e doló ta ifó. No den sector publico, den sector priva. Cuanto problema bo ta pasa pa bo caba di regla tur bo asuntonan cu por ehempel bo bo aspectonan social, bo bo belasting, bo telefon, bo coriente, bo negoshi mester por produci pa bo por paga bo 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 debernan di tur luna. E ta un obligacion ke men por ta tin dianan di luna cu bo ta drumi y lanta cu stress. Esei ta un. I, ademas di esei, e parlamentarionan ei no, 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 nan no tin negoshi, nan no sa kiko ta doló di e komersiante. Nan ta tende kuantu hende, kuantu bia bo ta tendiendo ku nos falta hende pa traha. I asta e gobièrnu na mando awor aki a bin un proseso pa Agilisa. Agilisa permiso pa stranhero ku tin hopi aña na Aruba i ta ilegal. Pasobra nos tin falta hende pa traha, nos falta hende pa traha. Awor bo ta bin abosonan ku ta traha o no traha ta kobra i ora boso ke boso a traha, bosonan ta bin pasa un lei, pasa un moshon, sorry, un moshon, moshon, shornan, e no Pero ta no un lei. skonde tras di moshon. Pasobra un moshon ta pa bira un lei, si no bo no ta pas'é. Si no bo no ta pas'é. Aunke tin hopi moshon ka keda drumi, pero mi ta spera ku tur respet ku hamas pa awor aki, pa awor aki, pa awor aki, pa temporal bo, pasobra awor aki e moshon aki ta devastador. Pues e ta, e ta, e ta unánime, no? E ta unánime, pero. Avp ku mep a kasa. Pero mep a present'é, anto atrobe Avp avp ta kai den wega. Ta tres parlamentario di avp no a vota voor. Danki Dios. A abstené. Sikiera bo bisa esaki nan tin tino. Nan tin tino, pero esei ke men ku ban bek un rato na e moshon di Gefmin ku Internamente tin un koko no ta kuadra. Pasobra Stephanie Sivinger, ku ta un di esunnan ku mas voto den e frakshon di avp despues di Mike de Meza, e ku Mike de Meza ta hiba otro pa segun mi sesenta voto mi ke sa, masha tiki. Pero nan dos ta esunnan ku ta mas ku tin mas voto den e frakshon di avp. Mientras ku Mike de Meza vota voor pa Desiree Croes bira ministro pa avp, Stephanie a vota kontra i el a duna un stemmotivering dame. El a lanta para bisa dikon i kon e komo parlamentario, politiko pero tambe yu di Benny Zievinger ku ta un di e palankanan di avp lo no permiti hamas i nunka ku ta Endy Croes, un eks sospechoso di hustisia, ta bai disidí Ta ken ta bira minister bou di un gobierno di avp? Vir di fraccion di mep. Señor Presidente, nos di fraccion tin hopi respet pa locual ta señora Desiree Croes. Nos no ta duda den su capacidad pa fungi como minister plenipotenciario na Hulanda. Tur hende ta consciente di su preparacion y su dedicacion pa Aruba. Esaki no ta un punto cu nos lo debati. Mescos cu nos coleganan, nos tambe ta haya cu nombracion di un minister plenipotenciario lo mester tuma lugar lo mas pronto posibel. Pero, tambe nos ta haya cu esaki ta un decision di gobierno y por lo tanto Parlamento lo mester respeta nan derecho pa escoge e persona cu nan ta sinti ta locual nan lo kier pa fungi como como den rol aki. Señor Presidente, mi no por keda sin resalta cu esaki ta claramente un movimento politico cu fin di crea division y por lo tanto mi ta spera cu pueblo por tuma nota di con ta haci uso di Parlamento pa hunga wega aki den. Debi na esaki, nos di fraccion di avp ta. Den e kaso aki ora por komprondé ku mesora e miembro di parlamento aki, pero nan ta nuebe no, avp di nuebe, e ora di ocho a vota kontra Desiree Croes i un, Mike de Meza, a vota voor. Pero ku e ochonan di di mep i e un di Mike de Meza, ku awoki ta miembro di avp, Ami lo bisa ku Mike de Meza tin un posishon hybrid. Asina e vriend yama hybrid? Hibrido. Un rato ta yabanda, un rato ta ki banda, pero den e kaso aki pasobra amiga di Sirey, el a vota voor, anto e ocho di mep a bira nuebe. Pero ku e les ku Speed ku mi a haña di juffrouw Debbie Posner den eerste klas na Sint Dominicus College, el a siña nos ku nuebe ta menos ku diesun. Dus den Parlamento di Aruba, pa bo un lei por pasa of un mocion por pasa, bo por tin mayoria, bo mester tin minimo diesun. Awor den e kaso aki Otmar no a bai kasa ku mep, debia aki Mike de Meza a opta pa kasa banda di mep hunto ku Andy, ku a lastra e mil bia, pero oki a para den un mocion di Andy pa Desiree Croes por bira Gevolgmachtigde minister, pero no a pasa. Paso nuebe y e ora bo tin 21 kita un di Otmar ta keda 20, anto di 20 kita nuebe e ora bo ta keda ku diesun tabata kontra e no a pasa. Pero ta hiba nos awor na un otro diskushon. E diskushon di ministro plenipotenciario. Aruba tin un gobierno desde fin di mart, april, mei, juni, juli, augustus, cinco luna. Mart afo. Daga mart afo Cinco luna. Na kusa traha na dia prome. Bo ta konta april, mei, juni, juli, augustus, cinco. So oki september apenas Cinco luna di gobernashon. Cinco luna di gobierno. Nos tin cinco luna sin un ministro plenipotenciario. Di e cinco lunanan nos amigo Adi Thijssen a keda un of dos luna extra. Nan duna un E kere keda verlenging. mas, pero nan bisa no, no. Mihor nan lag'é, pasobra avp no tin hende. Aparentemente avp no por haña un hende pa bira ministro plenipotenciario. Y a keda un discusion. Y mi a comprende cu na momento cu a cera e coalicion entre avp y Futuro, e partido Futuro specificamente a haci un mencion na avp Dikon no ta apliká e konseho di mi amigo Juan David Iroskin? Juan David Iroskin e tempu ya ta bisa e no ta mira nesesidat pa tin un Arubahuis na Hulanda i tampoko e nesesidat pa tin un ministro plenipotensiario na Hulanda. E motibu ta ku den nos leinan un ministro plenipotensiario no ta un minister, e ta un hoge ambtenaar, e ta resortá bou di e ministro presidente. E tin Par di kos ku no ta hasi un minister. Uno, e no ta responsabilisá na Parlamento di Aruba i e no mag partisipá den Konseho di Ministro. E no por. Personalmente amo a kere ku e lei di Rijksministerraad ta bisa ku pa Aruba e úniko ku por partisipá den Rijksministerraad ta minister president òf e un minister mandateer dor di dje ku bo ta yama e gevolgmachtigde minister. Ku ta esun ku ta ku ta biba na Den Haag, ku ta traha na Den Haag, anto eri un be pa luna tin reunion di Rijksministerraad i no ta tur luna e reunion tin algu di haber ku Aruba, kimen tur luna nos tin ku bai. Kimen den un aña un par di biaha nos tin ku bai Rijksministerraad pa sea vota voor of vota kontra of of partisipá den kualkier desishon den Reino ku tin loke nan ta yama na hulandes raakvlak ku Aruba. Anto nos tin ku paga ful un henter un koinan. Anto Juan David of e tempo ya tin un un onderzoek ku ta bisa ku e lei nunka ta bisa ku ta e minister president so mester bai. Kualkier minister di Aruba por partisipa den Rijksministerraad. Ke men asumí ku nan ta bai pasa algu di hustisia, Arthur Dowers ta bai Hulanda partisipa den Rijksministerraad. Nan ta bai pasa algu di enseñansa, Gerlin Croes ta bai. Algo di finanzas, Geoffrey Wever ta bai. Algo di salud publico, señora Mervin Wyatt Ras ta bai. Y asina bo por sigui menciona. Algo otro, minister president ta bai. Anto, e discusion a keda. Pero no tin unanimidad. Avp no ta pensando asina ainda. Avp ta pensa cu mester tin un oficina di Aruba, di gobierno di Aruba na Den Haag. Cu tur e gastonan cu tin awoki, lugar ta cay den otro, mester bay hinca miyones pa dreche. Caminda bo bo por bisa bo ta bende tambe, pero lo bo tin cu dreche, bo tin tanto trahadoinan, mi sa cuanto trahador nan tin, binti, trinta nin, y basta. Si, pero no tin nan traha cas. Tin nan traha cas, pasobra oficina ta na werk, bo ta huur di huur oficina. Imagina anto, nunca nan a huur te mi Besaril, nunca Besaril a presenta A presenta na trabou. Mester paga cas pa e e hefmen, nos tin cu paga un cas pa e director, mester paga auto, paga chauffeur. Manera ta bisa na mal hulandes tur e hebben en houden i tur e gasto ni ta bin aserka. Anto e punto ta awoki nos kier i nos ta kere ku mester tin un gevolgmaakte minister. Ami mes no tin un opinion fiho ainda. Mi ta sinti ku mi kurason ta den dos. Tin ora mi ta sinti ku si pa tin un presensia. Pasobra e ròl ta ku e mester sinta den Rijksministerraad di biaha pa atendé reunionnan ku ta toka temanan ku ta regla na Aruba. Ok, un, Oh, mi no sa si político, e- un político mas joven de bisa mi. Pero Patrick, e decisión no ta cay na Aruba. Ke men, ban pone, asumí ku Patrick Pascal ta gevolgmachtigde minister na Den Haag. Si mi tin ku hasi algo di enseñansa, of ban pone algo di husticia, mi tin ku kortsluit ku Arthur Dowers, mi puntra kiko bo ke mi vota pa bo. Si, no. Anto Dowers sa mi, no, bai links of bai rechts, anto mi ta bin hasi loke Dowers bisa. Bo ta mas bien un soldaat ku ta wòrdu dirigí. Dirigí for di Aruba. Anto e documentacion tambe, tur kos ta tuma lugar na Aruba. Anto ami ta gewoon bai kuné present'é. Anto e pregunta ta, si nos kapa e hür, e chauffeur, e auto, e Mercedes Benz, e BMW, e kas, e komemento, e bebemento, i si ta besaril, e komemento p'e, kasá, wig pa yu, kas, kiko, keiromento, biahe, business class, paga. Si bo eliminá tur esei, bo spar e, ta seria mas barato manda Dowers bai tres dia Hulanda bin bek representá den Koninkrijksministerraad, of Mike Eman, of Gerlien Croes, of ta Mervin White. Esei ta e diskushon awo, e aspekto finansiero i e aspekto operashonal. Aruba mester un gevolgmachtigde minister? Nos tin sinku luna sin dje. Bo ta sinti ku Aruba ta na kandela, ta kai? Aruba me, nan por haña hende ni pa bira minister kinan. E desishonnan ku mester kai den Rijks, den, perdon, na Arubahuis Dan por tum'é, e Gerlin por tum'é na Aruba. Ki men e direktora por bisa ey esaki ta ki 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 kiko, nan ta analis'é den ministerat na Aruba i ta manda un desishon Ta bin final. ku Jocelyn Cruz bin pone traha na Aruba i e ta atendé e Nederlandse gelegenheden, aangelegenheden na Aruba. Anto e ta prepará e tiki kon a kuminsá prepará. E vraag, e pregunta ta si un Rubiano haña den problema na Hulanda si e por bai Arubahuis. Segun mi awor ki ta gemeente por di ku bai. Pasobra nos tur tin pasport hulandes. Awor ki nos ta na Bogotá, nos a un problema ki nan ta na embahada, nos tin ku bai pidi pasport of of un ayudo, unda bo ken bai? Kere un direktora ta sufisiente pa e kabinete? No mester un kos. Un kos bo pensa, kora bon, un kos atrobe e. Por ta, por ta bo ta tin un otro pensamentu of e gobièrnu por bisa mi, por bisa nos, Pasobra kiko loke bo ta bisa no ta bon, pasobra esaki ta dikon e ta importante. Dje importante E no por importante. Entonces ta asina importante pa regl'é. Sinku luna boso no tene. Den sinku luna bo no por a regl'é. Awor ora mester regl'é mas. Asina mi ta mir'é. Spar! Den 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 nos mundo komersial, nos nos mundo di sektor privá, si un hende bisa mi, un cameraman bisa mi, mester un camera urgente Patrick, bo tin ku paga 5000, 4000 florin, mester un camera si no mi no por traha. I despues kuater luna ta bisa ku mi bisa mi, mi mester e kamera, mi di pero kon bo a traha tur e kuater lunanan aki to? Bo a traha sin kamera awel, bo mester dje. Urgente ta djawo pa mañan te otro mañan, asina otro mañan pasa no ta urgente mas tog. Ke men e idea di mas ku sinku luna ta bayendo i nos no tin Arubahuis, nos no tin un un minister plenipotenciario ya. Ta momento pa pensa, kisas nos mester puntra Adi Thein su opinion of un un ex gevolg No, lo interesante pa of si, por esei. Un hende ku no ta ku politica ma Boshi Wever. Ta geef of ta directeur? Boshi? Ta geef no? Geef men, bo ta wak weki weki baseball di Marlboro online. Telefon, Aruba ta pa Aruba. Ta paga con e telefon bosh ta scucha un lanzamento swing den bashi Aruba ta paga tempo ya den añanan ochenta y pico noventa Tempo yamada ta caro. Yamada ta caro ta con loke a pasa y e pregunta ta e ora nos mester di dje of no den aña binti binti y cinco ta necesario pa nos tin un representacion na Hulanda e trobe e ta bai bira un discusion y nos kier bira un discusion tambe y kisas nos ta laga nos coleganan puntra e parlamentarionan e politiconan na Aruba pa pa habri discusion en bes di habri discusion riba riba soketada cu boso ta bezig cune di atende conan cu boso no sa di dje cu ta cu ta e aspecto laboral hopi di boso nunca un run un negoshi of a balansa un checkbook Andy Cruz si e ta tin hopi negoshi lamentablemente nan a cera Tempo di mep nan a hopi permiso anto despues nan a bende negoshi nan a car rental Nan a haya negoshinan di botica. No, pero nan haba un, nan haba un negoshi di lijm, kòrda esei. A lijm tambe di pa, pa parameternan di Pa El Mar. parameter El Mar. Un negoshi special nan ta tin di lijm, nan ta hunta e meter, anto e, e meter ta kore poko poko. Anto nan mester a paga hopi sèn. E tempu ei, esnan ku Nan ta tin un negoshi di kobra AZV di mas tambe ku botica. Tambe ku e tempu ei, segun por komand'é boshi skapa nan. Boshi skapa nan. Pero pa bo komand'é esun di lijm, tempu ei, e tempu ei hende ta bisa, no, bo ta hòrta koriente. Nan ta pone lijm ariba e meter, pone meter draai mas slow. I nan ta un di nan ku mester a paga Pero nan a multa bisa nan grandi. no hòrt, nan a djis zòrg pa e meter kore tiki mas Si e lento. meter por kansa no, ta por kore poko poko, ta baha speed di e meter, pero meter no E kansa. tempu i kaba ta, mi ta kere ke e hòmber ki, e kantante ki, e e kantante Gleisa, abo mi sa, esun ku ta kanta Despacito, e e e Ah, e. e ta kere mi? E gai kantante ki mester por a inspirá riba famia Cruz di Santa Cruz, di Top FM, ku el a saka un kantiko ta bisa Despacito. Pasobra si e meter kore mas despacito, E e e teller pa konta kuantu bo tin ku paga Elmar tambe bira ménos. Pa nan gara nan. Pa nan gara nan, pa nan paga butu tempu. Ya, pero pa bo mira ku e parlamentarionan, mayoria di nan ku eksepshon di e e e Imperio Cruz, e mayoria di nan nunka a balansá un checkbook. Nan sa kiko men bai para na Dimas buska trahadó, bai para na departamento di labor, buska un stempel di nan, bai na na belasting, bai unda. I sa e retonan ku tin den horeca, pero tambe den hospital. Boso por puntra Jacob Vroegop si tin sufisiente trahadó pa traha den hospital. Bai check su opinion. Nan mester importá. Despues bo tene mes un yu interno ta bisa bo, Homber, nan ta papia idioma di mi. Pasobra no tin rubiano ku ke bai den e mundu ei. Check den hotelnan. Check si tin sufisiente rubiano. No tin. Bai check awor ku tur e problema di awa i aseso, si tin Joseph Everon den studio, nan no ta haña hende lokal fásil, eksperto pa web, Elmar, etc. Ke men rònt mundu tin skarsedat, na Aruba nos tin èkstra skarsedat. Ta teme ku awor ku nan ta bai legalisá riba 10,000 hende, pero ku ta na Aruba kaba, ku ya ta hasi falta kaba. Ke men nan ta trahando, hende ta. Ke men esei no ta bai yuda, nan ta komei kumsa paga belasting, pero bo tin pa buska un tres, kuater te ku 5000 hende mas. Anto riba dje, awoki 18 miembro di parlamento laga nos duna un palabra di kreito na Stephanie Sivenger, Mike de Meza i Clifford Heiliger. Esei ta tres baluartenan di avp ku anke lo mi ta ke pa nan vota kontra, pero mi ta tum'e duna nan un vijf punt vijf pasobra nan a abstené. Tempu di. Tempu ta un rant, rant, rant. Tempu nos a bai La Salle College ku meneer Mikey Laclay. Meneer Laclay, mi a manda bo un mail, bo no a contesta mi. Bo spera bo ta mirando mi. Mi manda bo un email, check bo messenger. Meneer Mikey Laclay, meneer cu ta parti mas straf como directeur di La Salle College. Y grita mas duro den gang. Grita mas duro, cabey preto preto. Ten nan su cabey ta preto. Tin e tur luna. Meneer Laclay, tempo di La Salle, anto nos ta haña vijf, awor ki mucha nan vijf en vijf. Speed cu mi ta haña vijf punt vier vijf. Anto bo ta rond e af na vijf van vijf i bo ta rond e af na zes. Zes ta zes. Mi ta yega kas, mi sa, mami, maya zes. En sa ku ta vijf van vier, vijf, maya. Mi sa, si no ta un harta di soto mi ta haña. Pero zes, anto bo ta bai over tòg. Pero tende nos mester hende pa aportá. Awor si bo bai bisa bo mi ta bai tuma mas hende pa pa òf pa laga trahadónan traha ménos. Anto pa kuminsá spit nan ta bisa ban kuminsá ku gobièrnu promé. Einan Ya caba tin problema riba productividad. Awor a bisa e ambtenaar bo ta traha djaluna pa djaweps. Awor con bo ta haci cu e yu cu ta bay scol djabièrnè? Ta bay scol mas? Ke men djabièrnè di scol na Aruba. Ta bay scol djaluna pa djaweps pasobra e e trahador den enseñansa ta traha 32 ora. Mi ke kiko a pasa den cabes di Evelyn Wever Croes pa bin cos? Dicon bo no ta cuminse na e bufete di abogado Croes Wever en Sin e Ruiz? ley. Kumins'é no pasa e lei. Dies bisa tur e trahadónan, esun ku ta kana na slof kobra hende di nan. Te kòrda bai kobra hòmber ku Michael Williams ku ku Michael Williams ku meneer hulandes ei hotelero. Ta bin e nòmber. Nan a bai kobr'é na mal ora den un perskonferensi. Laga e mucha muhé traha djaluna pa djaweps no. Duna djabièrnè liber. E ora ku tin korte djabièrnè e Anthony Ruiz no ta traha pasobra e traha 32 ora so. Ora bo ora bo bin ku lokura kumins'é seka bo. No kumins'é ifó. E hasi un test, hasi un test ku bo. Bosnan parlamentarionan, su kaminda ke idea, hasié pa bosnan mes. Anto wak kon e ta bai. En todo kaso den avp tres miembro a disidí ku nan no ta vota for, nan no ta vota kontra, pero nan a apstené. Pero esaki ta hiba nos un otro situashon ku ta bale la pena señalá. E frakshon di avp mester realisá hopi lihé ku eiden bo tin dos hende ku nan ta bai kumindá bo, bebe te ku kòfi ku bo, pero nan no ta mene gud. Un ta Evelyn, un ta Otmar. Tur dos ta astuto, pero te aya. Nan no haña tin pa nèk koalishon, nan haña èlf òf nan haña tin punt vijf. I bosnan pa un of otro motibu no ta realisá. Pa lei den bo instinto, den bo instinto personal polítiko, mep yega serka bo ku un moshon bisa bo, ey abo avp, vota ku mi. Bo mes no ta sinti ku e ta bai purba manera di nèk mi? Pasobra si ta asina bon e mester pas'é tòg e mester di bo. Pero e ta bin pidi bo pasobra e ke nèk bo. Anto bosnan manera pa bo kabrito ta kana kuné tambe bisa, Afor! Sin realisá ku boso tin ka tur e awor tur hende ta kritiká sektor privá. Sektor privá kere ke tur lei kaba. E hóreka tambe kritiká. Pasobra e hendenan den hòtèl ku boso kere boso ta bai yuda a bin realisá dos kos. E lei di mep, avp, Futuro i PPA, pasobra boso tur kuatro a vota for, no? 18 voto voor, sero en kontra, tres apstenshon. Ke pa lei e voto e mocion ta pasa. Unánimamente ku diesocho voto na fabor. I tur kuater frakshon. Awor no bin laba man. No bin bintikuater ora bin purba laba man pasobra nos ta laba man niun hende kinan. Bai seka misa seka pastor bai laba man. Akinan no. Boso tur kuater frakshon a pasa un moshon sin papia ku sindikato, sin papia ku sektor komersial, sin papia ku ser, sin papia ku hende ku ta mas sabí ku bosnan pa por yuda iluminá boso mente polítiko di djis loke bos ta kere ta pa haña poko simpatia. I awor bos ta staba bou dje saya ku, no, e ta un moshon, e ta un deseo. Pasobra nan haña palo banda banda. E te riba kaba. E trahadó, e waiter ta traha den kasino òf e traha den restorant òf e traha den hòtèl ku ta biba riba su tip. Ta bai bisa bo, ah no, bo a kita tres dia trabou for mi, mi ta traha kuater dia so, kon mi ta gana tep? Kon mi ta gana tep? Nan no kier, esei ta hendenan ku ke traha shete dia mes ta posibel, pasobra pa nan e tep ta lora. Klaro, esei no ta human, nos no ke pa tur hende, niun hende traha tur dia, bo mester tin bo dia liber. Pero hopi di hende bai papia den hotel puntra, nan ta pusha pa traha pasobra e ta bisa mi keda kas, ki mi ta gana? Mi ke plaka. Awor gobierno ke segun nan hasi un fabor na e pueblo, no e e bo ta traha 32 ora so, na Hulanda ta 36. E ta e na Hulanda ta 40 riba un overgang pa bai 36, aki nan bai 32 di bia. Kiko pasa den nan kabes? Pero e no ta esei ta e punto. E punto ta kon Evelyn ku Otmar a logra baila tur loke ta avp i parti Partido Futuro. Mi buurman Gino Gulu! Ruman, bo no por laga Otmar pasa riba bo, ruman. Kòrda kiko nan a bisa bo? Akinan gana ki ta djaka. Anos konosé. E ta un djaka, pero bo mester sa komo ta deal kuné. E ta mal hende, pero den polítika bo no por faya kuné. Bo no por dun'é lomba. I Evelyn pió, boso tur sa. I awoki boso a gana? Avp i Futuro ta bai haña voto? Segun mi no. Segun mi den sektor privá boso por gana mas. Pero den den pueblo tambe la kai den mal tera. Bo tin un par di penshonado ta bisa bo ke ta un bon idea pasobra klaro nan no ta trahando mas aktivamente, nan ta na kas Pero kobrando. Pascal, bo bah'é di 40 pa 32 ta sin e plaka tambe. Awe e pida ei Evelyn no a bisa e trahadó. Ni Evelyn, ni Otmar, ni Jennifer Arends Reyes, ni Gino Gulo. E kuater ni No work, no no a pay. splika e trahadó ku a kabi kambia e lei. Esei si no ta moshon, esei ta lei. Kaminda ku Aruba no tin un salario mínimo mas pa luna. Aruba awor tin un salario mínimo pa ora. Kiko ke men? Si Spi ta traha djaluna pa djabièrnè kuarenta ora pa siman, Spi ta bai gana e suma aki. Si Spi ta bai traha djaluna pa djasabra, traha 45 ora pa siman, Spi ta bai gana un otro suma, e ta bai gana mas ke e tabata traha kuarenta ora. Pero ora Evelyn, Otmar, Jennifer, Gino, kòrda bisa Spi Ku si mi baha e orario di trabou na 32 ora pa siman, Speed no ta bai gana salario di 45 ora mas, Speed ta bai gana 32 ora be e uurloon. Ke men loke bo ta bisa Speed ta, mi ta bai baha bo salario pa bo ku sinku, seis, shete shen florin pa luna. Anto boso, boso tur kuater ta kere ku Speed ta bai ta hopi kontento. Oh, danki gobierno, danki pasobra awor mi ta traha menos. Pasobra loke boso no a bisa ta, Boso no ta bai baha e orarionan i subi e salario mínimo pa ora pa Speed traha 32 ora, pero kobra pa 45 ora. Pasobra boso a mata komersio. Pasobra e komersiante ku tin su nes, nan pone, laga nos pone un komersiante ku ta rabia semper, pero awe tambe ta rabia. Bo tuma Frans Ponson. A boso tende ku Super Duet Center será un dia? No. Boso tende ku Lee and Sons ta será un dia? No. Boso tende ku Super Food ta será un dia? No. Djaluna pa djadumingu. Boso tende ku 24 ora ta será riba un dia? No. A nos ta doorwerkende dienst. Nos ta traha djaluna pa djadumingu. 24 ora pa dia. Ke men kiko bo ta bisando? Si bo bisa mi ku e e Kevin Valderrama ta traha 32 ora so pa siman, esei ke men ku mi tin ku buska un otro trahadó pa traha e tres dianan ku no tin Kevin serka mi, por ehèmpel, pa tuma un ehèmpel. Ke men e ta bai gana ménos, mi tin ku buska mas hende pa traha, mi i ku no tin. Òf e overtime di e negoshonan tin ku bai sky high. Anto, bo sa awor ku nan a kaba di pega e barko, e promé ku a sali ta Otmar Oduber. I no, nos tin ku bai papia ku tur hende promé, i si e ta bai, e ta bai, si e no ta bai tampoko e no ta bai, nos a want'é. Pero di Otmar bo no mester a pasa emoshon. Paso, Otmar, bo tin hopi mas eksperensia ku tur i den. I bo sa masha bon ku bo mester hasi bo huiswerk di hasi tur e onderzoek di promé ku bo presentá un motie. Pero bo bai hunga polítika populista. Esei bo bai hunga te ku a backfire pa boso tur. Awor mi ta mira ku tur. Ma mi mi amigo Gino Gulu, nos ta mi bisiña ta, mi tira un piedra. Piedra kai den su kura di kas. Riba su dak di kas. Ma bisa buurman ta ke pasa? E di no ta un wens dan. Un wens no. Si e no bai no no buurman si e konta bai e no ta bai. Pero paki bo a vota voor anto? Ta papia ku John Hart. So bo ta habri kaminda pa diskushon. Mi di John Hart ki boso a hasi? E di no bo sa mep a bin kuné pero bo wak bon e ta un moshon hopi simpatiko no. E ta simpatiko. A ta simpátiko ei. A ta simpátiko ei. Awor avp a haña palo, mep a haña palo, e futuro a haña palo i pp a haña palo. Bo sa den komersio nan tin bosnan pa nan ke tene di boso. Den sektor den den trahadónan laboral nan ta sinti ku boso ta mishi ku nan salario. Un koko niun no pidi boso p'e. Niun, ami no a mira niun sindikato pidi pa baha ora. Al kontrario mi ta mira sindikatonan ta bezig ta negoshá CEOnan lucrativo. FTA cabi sera un CEO pa ansa ca bira un di e miho CEOnan di Aruba. Un di e miho CEOnan di Aruba. Y ca wordo negocia sin mucho dolor di cabes. Sin mucho dolor di cabes. E luchtverkeersleidernan ta bay haya awoki profit share di un compania di gobierno. Ke men si ansa gana placa y spita un luchtverkeersleider, fin di aña e ta haya un sushi. Si e perde plaka no haña nada, pero ora e gana, Speed ta haña profit share, ni web tin ni Elmar, ni utilities, niun. Pero trahadornan ta bai haña profit share. Kosto di bida ta subi, nan tambe ta hañ'é tur. Ke men, e sindikato ta pidiendo pa nan traha ménos, ta pidiendo pa nan traha mas i paga nan mas. E públiko ta sinti ku, i esei segun mi, anke nos no ta polítiko, pero nos ta deal ku polítika i nos ta deal ku pueblo. Nos ta papia ku mas hende pa dia ku un polítiko ta papia. I nos oudiensia ta hopi mas grandi ku niun partido polítiko na Aruba no tin na voto. P'esei nos por papia den nòmber di pueblo. I den kampaña e punto ku e liña kòrá ku a kore den pueblo tabata kosto di bida. No sea bo ta avp, bo ta mep, bo ta ppa, bo ta futuro, tur hende ta sinti ku kosto di bida dal nan duro. Anto tur hende ke gana mas pa por biba mihó. Hopi hende ta traha dos trabou kaba. Dikon? Pasobra nan ke biba mihó. Nan ke duna nan yunan un bida ku por ta nan no ta tin. Nan ke tin outo, nan ke bai biaha, nan ke bai Medellin, nan ke nan ke bai keda den hotel, nan ke bai vakansi. Bai Disney World ki muchanan. Awel, nan ta traha dos trabou. Nan ta move. Niun ta bai pidi bo, no, no, bo sa, Evelyn, baha mi orarionan pa mi traha djalon pa djaweps so, mi ta leu mai bai Disney, mi ta leu mai bai restaurant. Niun hende no pidi boso. Pero awor ke el a kai malo, awor tur hende a kuminsá krabbel terug. No, nos tin bai pens'é. No, e ta un deseo. Un moshon ta un deseo. Ta bon ta nos meta sali splika koki pasobra. Dia ku bos na bin ke doshen florin pa e pensionadonan despues e elekshon. Ta kiko ta ta? Un moshon tòg? Mep un vota for. Mep un vota for. Doshen i sinkuenta. E doshen i sinkuenta ku tur hende haña promé ku gobièrnu sinta. Baha preis di gasolin dies florin dies sènt pa liter. Mep un vota for. No, ta un moshon. Tur esei ta bon pa pueblo. Deseonan ta. Awor ki trobe boso bin un deseo. I si Wendrick Cecilio ku ta e ministro di labor disidí di ehekutá e deseo ku avp, mep, Futuro i PP a presentando eri kon kon e sektor laboral di e pais ki ta bai hasi. Splika mi a bosnan, bosnan diesocho, ku eksepshon di Mike de Meza, Stephanie Sivinger i Clifford Heiliger. Kòrda bon, Clifford ta sindikalista no. E ta bin di mundu sindikal. E mes komo sindikalista bisa bo. No steun e. E lei ki no ta bon. Mane ke ta no, e no ta bon. Mane ke ta i na e momento aki na binti 25 e lei ki no ta bai fly. Clifford Heiliger. Mi ta bisa bo den futuro no. Por ta den futuro si. Pero awo ku nos tin un demanda pa trahadó e no ta bai I ta algu ku pueblo mester disidí. Si bosnan bisa ban importá 10,000 hende mas bin traha na Aruba, traha kas pa nan, traha mas skol pa nan yunan por bai, koye Airways a ti hasié dòbel pa por prosesá mas awa preto, bin ku un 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 kon ta bisa un aeropuerto mas grandi, hasi hospital mas grandi, hasi kia mas grandi. Ora nos tin tur esei, Anto nos tin hende di mas na Aruba, e ora ta un momento pa bisa, boso kiko ban baha pa hende traha 32, boso ke hasi 30 ora mes, no ta problema. No ta problema, si ora bo tin hende pa por yena e oranan, yena e dianan, pero awor bo no tin. Awor bo bira malo bai hospital, hopi biaha no tin trahadó pa atendé pasobra tin skarsedat. Rònt mundo kinan dame. Ke men un un wens ku a sali for di mep, for di Evelyn Wever-Croes, ku a bin ku un kara di karné, Konvensé su su Mi ta kasá, so nan tin basta kos ta haciendo hunto kaba, Otmar ku Evelyn. Dus mi ta wak nan ta basta serka di otro den den politica, no no komprende mi robes, pero den politica PPA tiki tiki ta birando un mep hybrid. Pero el a konvensé Otmar, bira konvensé Jennifer Arends Reyes, un mucha muher di pabou ku lo bo lo bo verwacht Ku ku lo komprendé ku Evelyn no ta mene gut kuné. I el a konvensé Gino Gulu, ku tambe ta un gai di kaya, kaya, kaya ku mester por sa ku no tin nada simpátiko ku mep, rumannan. Mep no konosé simpatia i mep no konosé empatia tampoko. Pasobra si no el a duna e penshonadonan e 250 florin promé ku elekshon. Ora ku el a pèrdè elekshon, e hasié pasobra el ta stima e penshonadonan. El a kore ehekuté pasobra E kier a nek Mike Eman, nek avp pa no tin suficiente placa den presupuesto pa por hacié. Sera haci. El a core duna nan placa riba un mocion cu avp a pasa hunto cu Futuro. Pero pa bo mira e e weganan politico cu tin cu dado momento boso mester bay realisa si cu si bosnan ke haci politica y bosnan no por cu Evelyn cu Otmar boso ta bay tin cuater aña di hopi problema. Of boso mester busca sosten di di strategistanan politico cu conoce Caya Rubiano, Caya Politico di L. G. Smith Boulevard 74, pa yuda bosnan den ki decision unda bo ta bay links y unda bo ta bay rechts. Pasobra awor aki ta dos strikeout. Dos of ta tres caba. Otmar, pasobra poco tempo Otmar a logra pone cu hasta futuro a bay vota den un ley of un mocion contra nan meun Gerlin Cruz. A para bira awor ku promé ku boso bisa voor of tegen boso mester yama kokolishi punto advies paso awor ora ku parlamento bisa no nos ke ta independiente di gobièrnu a resultá ku e independensia ta resultá den un Joint oposishon. Den un oposishon verlengde oposishon. Anto esei ta un kos ku mester bai atendé. E pa e lidernan mester bai sinta di e e koalishon pa mira kon ta dediká mas tempu na nan parlamento nan frakshonnan. Pasobra eran tambe tin hopi keho ku no tin kontakto entre partido, liderazgo ku e frakshonnan. Nan ta bisa ku nan ta sinti ku tin un un distansia. E distansia mester bira chikito pasobra si no e erornan politiko aki ta bai kontinuá i nan ta erornan ku ta kosta. So pueblo ta rabiao. Komersio ta rabiá, e trahadónan den sektor horeka tambe ta rabiá. Pasobra boso ta mishiendo ku nan tep i ku nan salario. Pasobra boso no a bisa nan ku bos di baha nan salario di 45 of 40 ora na 32 ora, nan ta perde un dia di trabou no. Sin pago no. Sin pago. Ta cuestion di baha di 40 pa 32 anto bo pago ta otro cos. E pago e pago ta fiha den ley caba, nan a cabi pasa e ley. Si Speed traha un ora ta 20 florin na Monte Bici, e traha ocho ora ta 160 florin. Awel asina bo ta contento, mal 32 of mal 40 of mal 45 mal 4. Esey ta e ley cu nan a pasa. Anto e ora cu bo baha e oranan, ke men e ora pa traha menos ora, bo cobra menos. Ke men, tende. No laga e Evelyn ta pone, uh, nos ta contento, unánime. Mi ta bisa bo, boso bai traha dje boeki, boso ta perde full boso cosecha. Tene kita mal hende, ta double cara, peligroso. E ta, e ta hende muhe masha, masha peligroso. Evelyn Cruz, Evelyn Cruz, no? E, e masha peligroso mes. Pero, anyhow, esei ta loke ta parti di parlamento. Y Aruba. Y Aruba. Pero, nos ta aki pa un motibo, rumannan. Nos ta aki pasobra Nos ta aki pa hasi kobertura i nos mes skucha, skucha, di biaha bo ta bo ta skucha hendenan, bo ta hefenan di departamento, direktornan, ministernan ta papia, nan ta papia idioma, di biaha bo no sa si shen shen nan ta papia bèrdat, pero di biaha ta bon pa bo mes ta ei, pa bo skucha si loke nan ta bisa. Nos tin vários aña ta bin kaba, tempu di mep nos ta bin, for tempu di avb promé nos ta bin, for tempu di mep nos ta bin. Ocho aña sigur. Ocho aña sigur nos a biaha. Nos a entrevistá nan tambe ora di biaha. Awor nos a bin, nos a kontinuá, pasobra esaki ta un kontinuashon di nos trabou ku nos ta hasi internashonalmente, meskos ku nos ta hasi na Aruba tambe. Pues kiko pasa? I ku nos mes ta paga. I ku nos mes ta paga. Nos awor ku nos ta kinan pasobra Tin loke mi ta yama nan e motornan, breinnan tras di loke ta nos pilar ekonómiko. Mi ta opiando aki nan di hendenan ku ta traha ku alma i kuerpo pa añas kaba den diferente gobernashon pa mantené loke ta e kompanianan di aviashon pa bin Aruba, pa mantené E kuponan, e stulnan yen den avion tambe pa bin Aruba. Nos ta papiando kinan di Ronella Cruz, por ehempel, ku ta un CEO di ata. Nos ta papiando di Sanju Luidens Darianani, ku ta CMO di ata. Tambe ta un hende ku un eksperensia grandi, ku a krese yega awe kaminda ke ta. Tremendo trabou e ta hasi. Nos tin un Joanne Arends ku ta na aeropuerto. Esaki ta un brain pa loke ta aviashon, pa trese pa Koppel e kompanianan pa bin Aruba komo pasahero i mi ta bisa bo bèrdat. E trabou ku nan a hasi, anos ta testigo ora ku nos skucha den reunionnan e ora ei. Tin biaha na kumsamentu nos ta keda un ratu den reunion, despues nos ta sali pasobra nos tin hasi nos kobertura, e kombersashon ta kuminsá, anto loke nos a skucha den e reunionnan aki di por ehèmpel un un CEO di Wingo òf un Avianca. Avianca. Tur e ora bo skucha e hendenan aki papia i despues nos entrevistá nan tambe. Elogio so nan tin pa e forma kon ata, aeropuerto, etc. Kon gobièrnu ta atendé ku nan, kon Aruba ta trata nan. Pasobra nan kier eigenlijk Aruba ta traha pa trese turista pa spend. A nan ta aviashon, nan tambe tin un negoshi, nan tambe tin ku gana. I si tur hende ta happy, Win-win. e negoshi ta kontinuá. I atrobe Aruba, bo por bisa, sí, pero nos mester mas turismo. Aruba, dia ku e turista a stòp den pandemia tabata e prueba pa mustra bo ku si e dòler no drai na Aruba, Aruba ta plat. Nos úniko pilar ekonómiko, mas ku ta 80 por siento, Mas di 80. Mas di 80 por siento Aruba ta dependé di turismo. Pa bo haña un idea kon e situashon ta, un ta wega. Anto anos ta hopi kontento, nos ta orguyoso, sa ami, Patrick, di mira kon nos mes yu di tera ta traha i kere mi e presensia di Minister Wendrick Cecilia aki a hunga un ròl. Un gai yòn, pero tambe ku un karisma i ku un konosementu den e di di trabou, habrí pa skucha, habrí pa traha, habrí pa sostené i kisas mi no sa, e ta bèrgwensa pa bisa, pero ku durante ocho aña e minister di turismo ku a bai, nos amigo, Dangui Oduber. Dangui Oduber, no a yega nunca na oficina di turismo aki. E no yega Colombia mes no. E no yega Colombia mes. Ayer anochi mi scuché den evento, no? Un di e hoteleronan a bisa Minister Cecilia, mi ta contento despues di hopi aña mi ta topa un ministro di turismo aki bek. Sea bon bini na Colombia. Awor mi ta sinta einan, di un cierto forma bo ta sinti orguyo, pero den mi orguyo bo sinti un berguensa. Un berguensa cu nunca e Minister di Turismo saliente a yega caminda cu, imagina bo cu Imagina bo ku e Latino America a subi ku mas ku 100%. E ta e di dos merkado mas grandi. A subi, a dupliká. Anto bo no ta duna e balor na e merkado aki, anto ora nos tin un problema. Pero danki Dios, Wendrick a bin i el a atendé reunionnan. Su promé biahe di trabou komo minister di turismo. Anto el a bin Colombia, el a sinta, nos tabata presente na e ofisina di turismo enkabesá pa Jordan Cruz i nan a risibí ku ful e e team di e e ofisina di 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 ata aki na Bogotá pa Latinoamérica. El a reuní ku nan. Ku ta selebrando dies aña aki. Dies aña pasobra nan tabata promé tabata na Venezuela. Venezuela, pero despues situacionnan bo mes sa politico cu tur e problemanan pa seguridad nan a muda, e decision tabata corecto, nan por a kies pa bay otro pais Brasil, Peru. of Argentina un caminda ey, nan a kies pa bin staciona na Colombia, na Bogota, nan tin un oficina y exitosamente nan ta maneha e lugar aki y e trabou tambe cu John ta haci ta un trabou increibel, increibel grandi aki na na Colombia, tur esey pa Aruba. Tur e konan aki ta pa Aruba. Tin hendenan di Colombia trahando na oficina cu tambe ta traha round the clock pa Aruba por haya su mercado di turismo, turistanan cu ta bin for di por ehempel Argentina, for di Brazil, ya tin buelo di for di Brazil. Tur e konan ei ta konan cu a tuma lugar aki, Aruba na ata y Triple A tambe y ayer tin un evento hopi grandi cual nos tambe tabata parti di dje anochi unda hasta a presenta un bebida di Aruba caminda Markson Maduro hunto cu su bartender cu ta traha na apotek nan a presenta un bebida clasico cu nan a inventa cu nan a traha na Aruba y cu ta exitoso. Anto mi no sa di dje. Tampoco. Pero. E yama florin. E yama florin. E men. O si bo be, bo bebe completo, bo bebe un florin. Bo bebe na mitad, nan ta bisa bo dal un yotin. Yotin, pero bo dal dies, bo dal dies florin. Bo bebe, ki bo bebe? Bo bebe dies florin. Bo dal dos. Dos florin, bo dal dos, bo dal dos florin. Si, si, un florin pa un, si, si. No, enton un florin pa un. E yama florin. E yama florin. E no ta pa un florin. Anto, Marciano a splika nos ku e no ta un bebida, djis un mix, no? Ta, nan ta koe salo. Fermentá, salo di lamar di Aruba. Anto, lag'é. Hink'é den un laboratorio, lag'é kiko, despues kohe blueberry. Blueberry, arandanos. Lag'é, lag'é fermentá, despues sak'é kiko afó, hink'é salo aden. Anto, dje nan nan ta basha tekila den, anto e ta bira e un mix i un gai lokal, hóben, tabata e, e, E bartender ku e mixology present'é. ku a bin kuné present'é durante Ayera nochi den un sala yen na i. Te acuerdas otra vez? I Bogotá? No. No, i algo. Den un, den un, Un restaurant. un restaurant masha popular mes aki na, na, na Bogotá i tabata un lugá tur invitado a bin. Nan En de invitado embahada di, Hul- di Reino Hulandes ta tin hendenan di Avianca, Avianca, Copa, Wingo. Latam, Wingo, tur, tur hende ku ta media, Mayorista. tur kos, tur hendenan grandi, grandi ku ta forma parti di e éxito di Latinoamérica pa cu Aruba, tur tabata tey y tur a duna elogio tambe. Ta tin diferente discurso eynan e momento ey, tanto di di minister prome, minister Wendrick Cecilia, cu a tira un speech for su cabes, imagina bo. A la sorprende mi. Sorprende tur hende, Un hoben den su cu ta spañó. ta con spañó y fey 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 curason. E bisendanan di Colombia cu bosnan no ta djis pasahero, Aruba ta considera bosnan famia. El a horte anochi completo y despues e tabata. Separa cu tuenen saca potret cu ne tambe mesa. Tabata, si, tambe Ronella tambe a tira un discurso tremendo elogia full e team y Jordan di mes cu ta e motor Ke tiki akinan. stem ke tin. Stem ta bai, pero Stem a bai ami ta kere papia ku mañan Stem ta bon bek, p'esei nos no por tene den un entrevista tampoco, pero el a logra si. Pero pa nos, pa bo idea ariba e trabounan importante aki, nos tin un cobertura aki pa bo awe, kaminda e ceo di ceo di ata, esta Ronella Cruz, mes ta konta un tiki ariba e reunion, e dies aña, por ehempel na Colombia, E trabounan, e kresementu, e reunionnan na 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 ofisina di turismo na Bogotá ayera ku ta tin kuater sinku ora intensivo di reunion huntu ku e minister i tambe huntu ku Sanju Luidens Daryanani huntu ku Philippe Laren ku ta e man drechi di Wendrick Cecilia i tambe Joanne Arends ku ta esun ku ta handle e area di aerolinianan. A ta bo mi ta laga bo un tiki pa bo mes skucha e entrevista ku nos a hasi i I si nos bisa bo ku e reunion tabata eksitoso, ta pasobra nos ta tei i nos por konfirmá bo esei. En berdad, normalmente a base anual nos sigur di ata HQ, pues na Aruba, ta bishita Colombia februari y nos ta combina e bishita ey no solamente cu reunionnan interno, pero cu e bolsa mas grandi di turismo y biahe pa Colombia cu ta ANATO, unda cu nos ta topa hopi di nos socionan di Latinoamerica como region den su totalidat. I nos ta kombiná esaki ku diferente otro reunionnan, sigur ku tur aerolínea. I normalmente kisas tin un biahe mas den aña pa loke ta trata e merkado aki. E momento i okashon spesial e biahe aki ta ku nos tin bishita di nos minister di turismo. I esei ta un momento hopi spesial. Bo por mira kon e ta wòrdu aseptá tambe i e resepshon ora ku bo tin e mandatario. Di turismo den merkado kon e ta wòrdu aseptá tambe. I mas ku klaro nos tin ku inisiá e agenda di trabou i di e biahe ku un bishita na nos mesun ofisina di ata na Bogotá, e ofisina ku ta representá no Colombia pero Latinoamérika komo region. I esei ta hopi importante i tuma e oportunidat pa sera konosí ku e ekipo i no opstante echo ku nos a brief minister I ta tin un seri di reunionnan kuné referente kiko ata ta hasi i tur loke ta importante. E biahenan aki ta permití nos profundisá un tiki mas den e region aki. Pues mi ta bisa e minister i kalke otro ku ta tuma e empeño i invertí tempo, entre otro, den realisá un biahe asina aki, ta sali ful ekipá di kiko ta e kosnan importante, kiko mester atenshon, kiko ta e oportunidatnan, kiko ta e retonan. I esei ta loke nos a papia awe mainta. Pues nos a pasa entre otro den e hecho ku e region aki di Latinoamérika ta pasando den un momento históriko. Históriko mirando e kresementu, mirando e hecho ku nos ta ta surpasando si tur kos bai bon 200.000 bishitante for di region di Latinoamérika e aña aki, sin Venezuela. Venezuela ta ta na un momento den historia di Aruba e mercado segundo mas grandi pa Aruba, cu momentonan clave cu el a yega te hasta 250 mil bishitante, pero bo ta mira e region ki cu ta dunando bon resultado, aña pasa sera cu 38% di crecemento, e aña aki nos ta premira 15% di crecemento. Y otro aña e meta ta 9% di crecemento. Importante ta cu e ta move di un market share, si nos bay 10 aña pasa, ora cu nos a dicidi di move e oficina pa Latinoamerica di Venezuela pa Bogota, 10 aña pasa e market share di Latinoamerica ta ta 7% pa Aruba. Awor aki, sin impacto di Venezuela, claro, sin e presencia, e ta na un 14% y nos ta premira cu esaki lo yega 15, 16% otro aña. Pues esey ta e strategia di diversificacion y claro nos a mustra kico a pone nos logra yega eynan y kico mester pa sigui logra esey. Tur hende a bini hunto awe nochi awe pa sera e dia pisa di trabou. Sí, y semper cu presencia asina aki, y no ta prome bia nos ta hacié, nos mes cu nos presencia mes nos ta tuma e momento semper pa posiciona Aruba y resalta e compromiso cu Aruba tin. Pues no ta algo nobo cu nos ta haci, pero mas cu claro cu e presencia di e delegacion actual nos a tuma e momento pa atrobe establece e compromiso y esaki ta relacionnan principalmente den Latinoamerica, pero den turismo den su totalidad. Pero Latinoamerica e latino ta aprecia e relacion personal aki. Y bo ta mira hopi presencia di socionan cu tin hopi aña ta amigonan di Aruba pa bo bisa cu ta sostene nos y presencia di socionan nobo, pero tur cu ta duna oido semper. Nos tin mas ku shen persona akinan presente awe. Pues un anochi ekselente di kalidat, hopi bon representashon akinan, hendenan klave ku ta den toma di desishon ku a duna oido pa ta presente na un evento di Aruba. I esei no ta por nada, pasobra Aruba ta un negoshi hopi atraktivo pa hopi di nos sosionan tambe. No ta por nada, bo por mira por ehèmpel un Avianca ku ta incrementa capacidad, Copa cu ta haci esey, Latam Airlines cu dicidi di drenta dos aña pasa y aumenta vuelo basta rapido, Gol Airlines cu a introduci vuelo y a aumenta vuelo tambe y otro y Wingo tambe cu a haci esaki cu ta beneficia hopi Arubianonan tambe cu ta haci uzo di dje. Tur e cosnan ey ta papiando di aerolineanan, pero marana e aerolinea tin e demanda cu ta existi, e potencial cu ta existi y e confiansa cu ta existi. Y esey ta keda ta hopi importante. Tur nos aerolineanan ta ta tey, tur esnan cu ta bende Aruba, clave, y socionan den prensa tambe cu ta yuda. Trese e cobertura pa Aruba entre otro pa medio di e canalnan ey tambe. Y sin dubida socionan cu ta di Hulanda tambe, Embahada y Holland House, cu ta parti di e relacion den Reinado y locual nos sigur ta haci uzo di dje y beneficia di dje como Aruba. Den e caso aki nos a caba di scucha señora Ronella Cruz, e ta e CEO di Aruba Tourism Authority, elaborando riba con a bay durante e dia di ayera cu e diferente reunionnan na Oficina di Turismo di Aruba aki na Bogota, pero tambe na e evento cu ta tin ayera den oranan di anochi pa celebra dies aña di presencia di e Oficina di Turismo di Aruba aki na Bogota, Colombia. Mientras tanto, nos a kombersá tambe ku Minister Wendrick Cecilia, Minister di Turismo i Labor, ku ta presente aki na Bogotá den su promé bishita di trabou pafó di pais Aruba. I naturalmente nos kier a sa for di dje tambe kon el a sinti su mes den e bishita, den e promé bishita ku el a hasi na Ofisina di Turismo pa Latinoamérika aki stashoná Na Bogotá ku tin kabesá pa Jordan Cruz. Kon e hendenan a risibié na momento ku el a yega na e ofisina i despues a sigui un reunion masha largu mes kual reunion e tabata esun ku tabata na kabes di mesa huntu ku su konsehero Philippe Laren. Pa nos ta mas ku un placer di por ta presente na Colombia, na Bogotá specificamente. Nos por a scucha ta despues di ocho aña cu Ministerio di Turismo ta presente den mercado Latinoamericano. Esaki ta algo cu e. Stakeholdersnan mes a pidi p'e, nan kier mira e compromiso y tambe di parti di ata Latinoamerica tambe kier e backup politico cu nan minister t'ey, cu nan minister ta sostene e vision y e maneho cu ta wordo implementa pa nos. Awe mainta inicia trempan na un bishita cerca ata Latinoamerica estableci kinan na Bogota ya pa dies aña caba. Awe ta cumpli dies aña cu nos tin un establecimento. di merkadeo di nos produkto i nos destinashon Aruba akinan den e merkado latinoamerikano. I nos ta mira ku e ophetivonan, e maneho, e strategia a wòrdu adaptá i nos ta akinan pa den kòmbersashon sigui intensivá e intenshonnan pa sigui diversifiká lokual ku ta nos turismo. Nos sa ku nos ta dependé for di mas o ménos 80% di e merkado norteamerikano. Nos kier krea i krese e merkado latinoamerikano pasobra ta e merkado mas afluente na e momentonan aki, lokual ku nos ta persiguiendo aktivamente parti di strategia di maneho di turismo ta mas enfoká riba e merkado di Argentina, Brasil, Chile, Peru i tambe mas ku klaro Colombia tambe. I mi ta kere ku awe nos a pasa riba e diferente puntonan di strategia aki, ophetivo P'e aña aki ta un crecimento di locual cu ta trata e numbernan di turismo for di Latinoamerica cu 6%, pero tambe un crecimento den locual cu nan ta yama e mercadonan di long haul, Argentina, Brasil, Chile, un crecimento di 15%. Y tur cos ta indica cu nos lo surpasa locual cu ta e obhetivonan aki, esaki ta danki den e colaboracion cu tin. Tin e backup politico cu tin nos tey akinan presente, manera nos a indica caba, despues di ocho aña bo tin un mandatario di turismo cu nos intencionalmente ke diversifica, pero nos mester tin e presencia tambe akinan pa nos por diversifica y sigur den bon colaboracion di Ministerio di Turismo, di e ehecutivonan di ata estableci akinan. Director aereo di Ato Latinoamerica, Jordan, nos tabata den un bon conversacion cune, un hoben tambe desplegando un tremendo trabou den Latinoamerica. Nos ta mira cu locual cu bo a mira structuralmente den e añanan cu e incre, locual cu ta e aumento den e cantidad di turista cu ta bini for di Latinoamerica a aumenta. Pero importante pa nos nota tambe Ku parti di strategia ta ku e turismo ku bo ta atraé ta e turista ku ta bin ku e kapasidat di invershon, e turista ku ta bini pa invertí den nos ekonomia, den komersio, e turista ku ta interesá tambe den lokual ku ta aspekto outéntiko di nos pais, ku tambe ta konsiente di e entorno i naturalesa di nos pais. Esaki ta e turismo, e profil di turismo ku nos kier atraé. I awe nochi lokual ku nos tabata tin ta un anochi pa nos por familiarisá nos mes ku e merkado. pero tambe pa conoce tur e stakeholdersnan. Esaki ta un anochi sumamente bunita unda cu bo ta tin agencianan di biahe, bo ta tin operadornan cu den momentonan aki ta bende e producto Aruba, bo tabata tin tambe esnan cu ta haci aspecto di mercadeo digital, bo tabata tin tambe ehecutivonan di aerolianan presente. Tur nos por a sostene combersacionnan cu nan pa nos por reafirma nos compromiso cu nan, pero nan tambe cu nos, cu e producto y destinacion Aruba. Y tur caminda cu nos bay, locual cu ta resalta ta cu e producto Aruba ta keda fuerte, e producto Aruba ta keda atractivo y nos tin un posicion hopi solido den e mercado latinoamericano, pero nos tin cu conserva, mantene y fortifica esaki. Mi ta kere cu den e biahe aki nos mision tabata ta pa mantené i fortifiká i pone base pa sigui desaroyá lokual ku ta e turismo di Latinoamérika. Esei pues ta señor Wendrick Cecilia, e ta ministro di Turismo, di Labor i di Transporte i e ta presente aki na Bogotá, Colombia. Ta bale la pena resaltá ku durante su bishita tambe e ta tin un bishita ofisial na e embahador di Reino Hulandes aki na Bogotá, un señora ku tin fe 2000, fe 2023 ta embahadora na Bogotá. Tabata na Nicaragua si mi no ta hèr. Sí, el a asept'é ku brasa habrí, masha kontentu, stima Aruba masha. I el a bis'é ku dia nuebe i dies di òktober el lo na Aruba pa Wendy Cecilia prepará pasobra e ke bin topa ku nan tambe. I e ta bin topa ku Mike man na Aruba. Awe trobe nos a papia ku Avianca, e señora Hefe grandi di Avianca, reunion mainta di ban Intensivo y purá lihé paso. paso un or e tin cu subi avion bay Aruba. Y contento si no cu Contento. Aruba no y e ta purá paso e ta bayendo Aruba. E ta bisa nan, mi tin ku bai Aruba den e siguiente buelo, den di dos buelo di Avianca, pasobra mi tin un reunion importante tambe ku gobièrnu, es na Aruba, aparte la sita ku minister kinan, e tin reunion tambe ku Mike Eman mes tambe, kabes di gobièrnu I ku Departamento di Aviashon Sivil di Aruba. Ke mi por spera, Avianca, si mi no ta kiboká, ta un di aerolinianan di mas bieu na Aruba, huntu ku Nan tin KLM. dieskuater buelo pa siman, Ruben. I nan tin, nan ke Bin ku mas destinashon i mas frekuensia. I mi ta bisa bo, mi ta biaha hopi pa Colombia dor ku nos tin un ofisina aki na Hospital, mi ta bin hopi. Buelonan regular yen. Hasi la luna pasá ku kasi un rèkòrt no, riba ochenta, ochenta i piko load factor Avianca pa Aruba ke men. Ora bo menshoná e suma ni e sifranan, e ta sifranan hopi haltu. Ta temporada di fakansi tambe si, pero ora ku komo komo aerolínea bo ta bisa bo sa es destinashon, ta p'esei tin bia ta bon pa nos menshoná esaki, Aruba no ta djis un isla, Aruba ta un marka. E nòmber Aruba ta un marka. I ora mi bisa bo e ta un marka, si, no solamente ta un marka, pero ta un marka sólido, un marka bon posishoná i un marka ku Fácil pa bende y aerolineanan sa esey. Tur, tur aerolinea, tur ka bay, awe merdia awor kinan ta cu Emirates cu tambe tin interes pa bin Aruba for di Dubai, imagina bo, cu cu aki rato cu aerolinea Latam, nan a papia cu Gol, cu tur, y tur ta bisa mescos, nan ta stima Aruba, stima e destinacion y Aruba ta un producto fácil pa bende. Y nan ta gusta e e relacion di trabou. E forma ku Aruba ta atendé, e forma por ehèmpel ku nan e relashon ku nan tin ku aeropuerto, e relashon ku nan tin ku Triple A, e konan ei pa nan bo ta bo ta bo por hasi negoshi, bo por bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta traha huntu i Aruba ta benefisiá di dje. Lógikamente nan tambe ta benefisiá di dje. Hotelnan tambe ta benefisiá, taksista, tur ta benefisiá. Na Aruba e pueblo ta benefisiá, e tep ku ta kore ta pasobra ta danki na e turista. I un di e storianan di éksito for di Colombia ta e aerolínea Wingo. Esei tambe ayera e delegashon di Aruba huntu ku e minister Wendrick Cecilia a hasi un bishita na e presidente gerente general CEO di Wingo aki na Bogotá Colombia ku e reunion a bai asina bon ku anochi e meneer a bai e fiesta tambe na e hotel i a sinta na e mesa principal huntu ku minister ku Ronella ku Wandy Sancho. I nos a kombersá ku nan tambe despues, no? Pa bo sa ku, i ora bo skucha nan papia, nan ta bisa bo presis e kon manera ke ta. Esei e ta. Pero durante e enkuentro aki nan a nan a sinta na e mesa. Tin un mesa kaminda e delegashon di Aruba tabata sintá huntu ku embahada, huntu ku esnan di Wingo i otronan tur ku tabata na e sala prinsipal dilanti di e senario Unda ka duna ful un presentashon tambe i presentá tambe e tim di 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 Latinoamerica presente aki na Bogotá. Pues nos ora ku nos a kabi nan tambe ta tin un enkuentro promé di un algu mas sosial, despues ta tin un dinner tur hende huntu tambe, tremendo I Latina yama e lugar. I Latina. I despues di e dinner tin e sekshon ku yama E Plan. E plan semi despues. Sera de Gleisi ta hiba hiba nos Gleisi hiba nos Keiro. Keiro. Pero Aruba esaki tabata e conversacion cu nos a hiba cu minister minister Wendrick Cecilia Awor cu ta cu Wingo. Ora cu nos a toca e tema di Wingo. Pasobra e tambe tabata parti di e reunion cu Wingo y tabatin conversacion tambe cu esnan di Wingo durante e anochi di e encuentro special aki. Awe nos tabata tin un kombersashon hopi ameno ku e ehekutivonan di Wingo, aerolínea Wingo. Sigur pa nos komunidat ta un aerolínea hopi apresiá pa motibu ku e ta krea konektividat, pero e tarifanan tambe di konektividat aki ta asesibel pa nos komunidat. I nan a reafirmá tambe nan kompromiso, nan tin e intenshon tambe pa oumentá buelonan for di otro destinashon. Na e momentonan aki nan tin for di Bogotá, Medellín. Cali tambe den diferente periodo, pero nan ta evaluando y nos a haci peticion tambe pa nos cuminsa evalua locual cu ta e posibilidad di aumenta e frecuencia aki for di sea Barranquilla, for di Bucaramanga, tur esakinan ta den combersacionnan, nos sa cu for di e angulo di nos comunidad, nos localnan mas un enfoca. Ariba locual cu ta aspecto di tratamentonan medico ta hopi interesante y ta hopi interesa den tin conectividad cu destinacionnan cu por duna e oferta aki di cuido medico manera un Bucaramanga, manera un Barranquilla y nos ta desea di. Realisa locual cu ta e conexion aki tambe a traves di operador aki di Wingo, pero tur esakinan ta pensamentonan y tema cu nos a discuti cu ta desaroyonan sumamente positivo pa Aruba. Mi ta kere cu locual cu a resalta den e combersacionnan aki ta e bon reputacion cu Aruba tin, locual cu bo por mira for di e aerolineanan, no solamente Wingo pero tambe si bo mira Avianca, Latam, Copa, pasobra Wingo ta. Forma parti di Copa Holding, esaki ta e operator mas grandi. Tur tin un bon impresion di Aruba, tur tin un compromiso cu Aruba y ta importante pa nos tambe ta akinan presente pa locual cu nos ta yama conserva e relacionnan aki, pasobra ta relacionnan cu Aruba, ta amigonan di Aruba, ta esnan cu ta forma parti di industria di turismo di Aruba y nos ta akinan pa hiba combersacion cu nan. pa nan tambe sinti e cariño, e calor y aprecio cu nos tin pa nan y locual cu nan ta haci pa e turismo di Aruba. Y nos tin cu realisa cu turismo ta keda nos pilar economico. Si nos pensa den terminonan di economia, un cu un ta dos y den e cuadro aki turismo ta importante, nos ta depende di dje y den e cuadro aki nos tin cu conserve y nos parti di e vision nobo ta. Enfoká mas ariba e lokual ku ta turismonan afluente i nos ta kere i nos ta konvensí ku Latinoamérika e posibilidatnan ku tin ta pone ku nos por logra realisá e ophetivonan ku nos tin pa turismo. Ta palabranan di Minister Wendrick Cecilia. Tambe nos a probechá mesora di kombersá ku Ronella Cruz, CEO di ata, pasobra Durante e reunion aki e tambe tabata presente huntu ku minister i naturalmente e tambe ta un di e breinnan tras di loke ta e turismo di Latinoamerika, esta ata tin un ròl importante pa hunga den loke ta promoshon i nan relashon ku Wingo klaramente nos a I e mira plaka no? I e plaka naturalmente. Pues ata ta usa un gran parti di su fondonan tambe pa promove Aruba pero tambe pa sostene aerolineanan. Contrario na nos islanan ruman den Caribe Hulandes cu no tin un posiblemente un marca madura den turismo manera Aruba, Aruba hopi aña no ta paga aerolinea pa bin Aruba. Tin otro isla ta paga aerolinea. Paga stoel. Paga stoel, garantisa stoel. Ta bisa aerolinea, por ehempel Wingo, bo tin shen sinkuenta stoel, awel si bo no bende shen stoel, ami ta paga esun pa bo yega shen, pa bo break even. Anos no tin e, paso aerolineanan ta bin cerca nos, nan ke bin, paso Aruba ta bon, nos mester di nan pa pa paga nan pa nan bin, pero asina mes si nos ta paga pa stul, pero nos ta hasi akuer koperashon di merkadeo ku nan, si nan bisa nan ta bai gasta shen mil dòler pa promove Aruba na Brasil, na Colombia, na Argentina, na Chile, na na otro paisnan di Latinoamerica, anto e Aruba probablemente bisa mi ta na bo parti di dje pa nos hasié hunto, pasobra nos tin un benefisio hunto. Esei ta loke aeropuerto ta hasi, pero foral ata ku ta esun enkargá ku ku merkadeo. I e ta duna su frutonan, paso for di Latinoamerica e aña aki Jordan Scheplen Cruz a bisa ayer den su discurso, by the way un tremendo discurso di Jordan ayer anochi tambe, di curason tambe, sin stem, sin di curason y sin papel, el a el a papia di e orguyo ke tin di unda el a haña ata Latinoamerica, ora el a yega y e aña aki si tur cos bay bon lo sera ku mas di 210,000 pasahero for di Latinoamerica pa Aruba. Esaki ta un gran notisia. Bo por mira kiko Wingo a hasi tur e añanan ku a pasa tambe. A bin ta subi buelonan pa Aruba, introdusi rutanan nobo, inkluso Medellin ku ta un masha popular mes. Tambe bo tin Cali ku servisionan aereo por ehèmpel. I nos a papia di oportunidatnan i retonan. Pero oportunidadnan sigur. Aruba mi por bisa, locual a waro bisa algun anecdota ta cu e ceo entre otro di Wingo, pero tambe di Copa Holding, entre otro a indica cu, y por cierto den tur reunion, cu ta un placer pa traha cu Aruba. Aruba ta para pa consistencia, pues nan ta reconoce esey. E maneho ta uno as base di vision y un vision cu ta keda cana tambe. Y nan ta aprecia esey como socionan. E modelo di maneha turismo di Aruba tambe el a menciona como un ehempel pa Caribe y pa pafo di Caribe mes tambe. Y ta personanan cu ta traha cu hopi socio cu por compara trabao cu ta wordo haci cu otro oficinanan tambe. Pues mi ta sumamente orguyoso. di e ekipo aki na Latinoamerica pa bisa esey, pero. pero tambe sigur e ekipo di ata na Aruba ku ta e ya e kurason di ta refleho di e modelo di maneha turismo. Un kos ta e bachi legal kon Aruba a disidí di organis'é pa medio di ata komo entidat, pero e otro kos ta tambe esunnan ku ta eifó den merkadonan manera aki na Bogotá i ta duna e refleho di e maneho aki. Pues un aplauso pa nan sigur. Pero a papia di oportunidatnan di òf e echo ku Aruba ta permanentemente riba nan radar, asina bisa literalmente, pa ekspanshon for di diferente siudatnan na Colombia, unda ku a menshoná algun ehèmpel, pero tambe posiblemente ekspanshon i deseo di Wingo pa bula pafó di Colombia tambe pa Aruba komo un di e destinonan ku permanentemente, literalmente usa e palabra ei, permanentemente ta riba nan radar. E ta kuestion di disponibilidat di básikamente avionnan, entre otro, ku a wòrdu eigenlijk remarká komo un di e retonan den e konteksto einan. Pues mi ta kere esei ta bisa hopi kaba di e reunion ku a tuma lugá. Esei ta pues palabranan di Ronella Cruz, CEO di ata. Aruba tambe nos a probecha mesora di presencia di e CEO di Wingo aki na Bogota, cu ta hende cu a reuni cu e delegacion di Aruba. Anochi nos a probecha mesora. Na momento cu ya caba e evento tabata terminando, pa nos sali un banda y nos combersa cu nele, pa nos scucha for di dje tambe kico ta, kico Aruba ta nifica pa nan, kico ta nan plannan, si nan ke sigui bula for mas destinacion for di Colombia, por ehemplo for Barranquilla, for Bucaramanga, otro destinacionnan, pasobra awor aki nan ta bulando caba for di Cali, nan ta bulando for di Medellin y Bogota, e tres destinacionnan aki di Colombia, pero. El a duna nos un bon notisia tambe ku probablemente e intenshon ta di no bula solamente for di Colombia pa Aruba, pero bula for di otro destinashonnan tambe ku ta pafó di Colombia pa Aruba. Presentes, poder saludarles, pero también hablar e intercambiar pensamientos con el equipo y el delegación. Para mí, Aruba depende del turismo. Pues estuvimos muy complacidos de conocer al ministro de Turismo de Aruba. Eh, nosotros hemos sido socios de la isla durante ya varios años. Tenemos varios proyectos eh, con los cuales hemos venido creciendo nuestro tráfico a la isla eh, y ya estamos volando desde Medellín, desde Bogotá y desde Cali hacia, hacia Aruba. De manera que queremos ampliar esa conectividad que tiene Aruba con, con Colombia y estamos en eso, trabajando con, con el proyecto de turismo de Aruba que para nosotros es uno de los modelos a seguir desde el punto de vista de, de desarrollo turístico. ¿Y hay espacio para seguir creciendo? ¿Se siente? Colombia tiene, tiene forma de seguir llegando a través de distintas ciudades colombianas a, Aruba. Creemos que hay demanda. Eh, e inclusive creemos que podemos conectar eh, arubianos con Colombia para distintos servicios de turismo que tiene el país. ¿Los arubianos también viajan mucho con, el, con Wingo? 40% del tráfico que tiene Wingo es origen de Aruba. ¿Y lo demás es Colombia y otros países? Principalmente Colombia y las ciudades de origen colombianas que servimos eh, son, eh, originan una cantidad importante de tráfico hacia, hacia la isla. ¿Qué es el secreto que Wingo viene lleno siempre eh, entre Colombia, Aruba, Aruba, Colombia? Pues el secreto es la, eh, un servicio que es confiable, que es puntual, eh, que es muy, muy amable, pero sobre todo que tiene tarifas muy bajas. Eh, y es quizás lo que más le gusta al usuario de Wingo, esa combinación de esos elementos de cercanía, de puntualidad eh, y de tarifas absolutamente asequibles. ¿La intención es solamente volar Colombia, Aruba o tiene otros planes también? Pues en este momento estamos concentrados en asegurar que ampliamos la conectividad hacia la isla, eh, desde varias ciudades de Colombia y en eso estamos. ¿Pero tienen planes? Tenemos planes, tenemos planes que por ahora no podemos revelar, pero que vendrán más adelante. ¿Y tienen una buena relación con Aruba? El... Excelente relación con Aruba, creo que es uno de esos proyectos de largo plazo en el desarrollo turístico que con la isla ha sido absolutamente constante en el tiempo. Eh, y eso nos ha permitido crecer con, con eh, el, la Oficina de Turismo de Aruba de una manera metódica, organizada, sistemática, de manera que estamos muy, muy complacidos en desarrollar ese tráfico binacional. Esei pues ta e CEO di Wingo aki na Bogotá, Colombia, manera bo ta skucha i ta bale la pena resaltá, e ta bisa nos ku di e tráfiko di e tur e buelonan di Wingo ku ta hopi ku ta sali i for di Colombia pa Aruba òf di Aruba pa un di e tres destinashonnan na Colombia ku ta Bogotá, Medellín i Cali, di tur e tráfiko ei, di tur e pasaheronan, 40% ta Rubiano. Esei ta bisa bo un sifra basta haltu. Pasobra Avianca, por ehèmpel, ta bula hopi pa Aruba. Avianca ta bin yen kaba. Avianca Ku ta turista, ku no ta lokal. manehá un merkado importante ainda di Brasil, apesar ku nos tin e aerolínea Gol. Gol ku ta bin for di Brasil. Avianca ta keda ku un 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 merkado importante di Brasil, pero Avianca tin un merkado Hopi grandi di Argentina, mientras cu Copa tambe tine. Y nos ta trahando duro pa bin cu Argentina directo. Ta mustra cu ta bay bin un vuelo directo di Argentina pa Aruba. Y esey ta mustra cu bo mira cu ora bo mira un avion bafo di Bogota, no solamente e turista a sali for di Bogota. Hopi bia nos ta bin cu e vuelo atardi y nos ta topa cu hende cu ta bisa nos cu nan a sali marduga for di Buenos Aires, Argentina. Bula pa Bogotá keda un dos tres ora anto sigui ku konekshon pa Aruba ke bor di un nor i merdia ku ta yega Aruba kuator di atardi. Esei pues ta e e parti aki. E kobertura for di Bogotá, Colombia mañan merdia trobe nos si konta bo muchu mas di e diferente reunionnan. Exitoso cu ta tumando lugar di parti Aruba Tourism Authority, Aruba Airport Authority y Ministerio di Turismo, Ministerio di Labor y Ministerio di Transporte aki na Bogota, Colombia. Mientras tanto, imagennan cu bo ta bay mira awor aki ta un persona cu ta wordo busca. E persona aki, famianan ta en busca di e persona aki cu a huy di cas. E famianan ta preocupa pa cu su estado y no ta logra haya sa unda e ta na e momentonan aki. Hasta su yamadanan no ta drenta mas. Ademas, e tin un buelo pa bay bek Colombia mañan y awe ainda no por haye ningun caminda. Nan ta pidi si por Mira kon por topa ku e persona aki. Si bo konos'é, bo mir'ele. Ta trata aki di Maria Ayala. Maria Ayala. Mi ta ripití, su nòmber ta Maria Ayala. Si abo sa di su paradero, bo sa unda e ta, e tin un buelo pa bai bèk mañan Colombia i i nan mester di dje urgente. Bo por yama 593 70 70. 593 70 70 Si abo sa e paradero di e persona aki ku ta wòrdu buská pa pasobra mañana e tin ku bai, el a bai for e kas i e famia nan ta preokupá i nan kier wak un etapa asina e bo bai bèk Colombia entrante mañan. Informashon importante. Pero pa loke ta un otro informe tambe mi kier a bisa bo ku dia shete di sèptèmber djadumingu awo Na Club Caiquetio di ocho or pa cuator, no lubida, ocho or pa cuator ta bay tin un evento, caminda ta bay bende paña, sapato, tur cos, ta bay tin manera un garage sale pero grandi, grandi mes, grandi. Bo ta haya hopi cos na bon prijs, mata tambe y hopi cos mas. Ke men prepara bo pa djadomingo awo, abo tambe bay join un rato e actividad na Club Caiquetio. Tambe tin un preocupacion pa loke ta un di e rotondanan bunita cu un arquitecto local a diseña y cu a traha riba dje tambe, pero tin un preocupacion pa cu cierto forma cu nan ta atendiendo cu e rotonda aki di parti e propio arquitecto mes. Esaki ta e rotonda banda di Guardian Life ex Fatum, e rotonda grandinan cu tin un Obra di arte, manera un, manera un, mi ta acorda kico Yanni splica mi, si ta un bailarin of ta un, un parha bailando, e ta, el a, el a inspira su mes riba movecionnan di carnaval, etcetera. E obra di arte yama Speranza. Y den e caso aki, ora cu a lanc'e, E ta masha bunita. I te awe e obra di arte ta masha bunita. Pero a pone riba un rotonde i na e rotonde nan a traha un fontein. Lamentablemente mi no sa dikon, mi no sa si ta e klima, mi no sa si ta Aruba, mi no sa si ta nos hendenan òf ta e e e e solo òf e e kantidat di salpeter òf ta stòf ku tin den nos den nos bientu pero pa un òf otro motibu fonteinnan niun no a funshoná na Aruba. Unda gobièrnu òf DOW instalá un fontein. E koba e robes. No djawe, di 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 dékadanan. Semper e storia di fontein ta kaba masha mahos. I i nan a pone un fontein i e no ta funshonando. E la hasi e e rotonde tòg basta mahos. I a purba tur manera pa papia ku Mota en Gil, ku Watty Vos Boulevard, ku ta esnan responsabel. Laga mi bisa mesora esaki no ta un un reto pa DOW. DOW no ta maneha e rotonde pasobra tur loke ta Watty Vos Boulevard i loke ta Green Corridor, un kompania privá, ta atendé, nan tin nan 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 tin ku tene mantené pa binti aña largo kaminda, rotonde, pal i lus, tur kos nan tin ku mantené. Pero e rotonde spesífiko ei tin un reto kuné. Bèrdat ta mustra nos, bo ta mira imágennan, ta difísil pa mantené manera mi ta mira, nan no ta manteniendo, yerba ta krese riba dje, fontein ta pasa awa ta bai abou. I e ta mustra mahos. I kisas ta algu pa evaluá pa lo Maya Fontein. Pint'é di nobo, laga un algu pintá, mi ta wak skibi Aruba, kisas ku un bon iluminashon anochi lo ta hopi bunita, pero e fontein ta duna un kolor asun tiki bruinachtig, òf ta stòf òf ta tera ta bai den dje, pero ta algo pa pensa. Bo ta mira imágennan pa bo mes i ta algo ku en todo kaso, kontrario na ora ku a lans'é, ku tur hende ta orguyoso di un bunita rotonda. Den pasado rotonda ta djis un un mati koko kla, awendia nan ta pone obranan di arte riba dje, riba diferente rotondanan riba Green Corridor i Watty Vos Boulevard, pa kua nos hopi agradesido p'esei, ta parti di e deal, ta paga, nos a paga pena, no lubida, no ta por nada esaki tata. Gobièrnu di Aruba tin ku paga tur aña pa Huur e kaminda ku nos a a laga e kompania diseñá, konstruí i mantené pa 20 aña largu. Pero esun aki na Guardian Insurance i nan, unda ku bo tin e obra Speransa, ta nan a bin ku un idea, por ta riba papel, ku ora bo ta pinta, tur kos ta bunita, no? Bo ta pinta un ko, por ta den bida real òf den práktika, i ku solo, biento, etcetera, por ta e no ta funshoná. Esaki ta algu ku pa un of otro motibu no ta bai bon i ta algu pa evaluá Mota en Gili Watty Vos Boulevard pa kisas eliminá e fontein, klaro keda ku e speransa ku e obra, pero por ta fèrf'e, diseñ'é na un otro òf rediseñ'é ku no ta usa awa pero usa otro aspektonan, lus òf algu otro riba e rotonde i ku ta hopi usá. Kòrda bon, tur turista òf hopi turista ku yega Aruba i ku ta keda den hotèl Bo tin ku pasa riba e kaminda ei, riba e LG. Smith Boulevard bai abou pa bo subi Sasakiweg. Na e rotonde ei ta komuniká LG. Smith Boulevard ku Sasakiweg. Bo tin ku pasa einan. Bon ta bon ta mese, nan ta bisa na Papiamentu, òf no? Asina mes. Shona ya kaba ku dos or mas 20 minüt. Akinan na Colombia ta un or Di merdia mas 20 minuut. Oh, nos a sigui ke e tradishon na Aruba tur merdia mi ta hiba bo kome, awo awe bo ta hiba mi kome na algo, sikiera un bandeja, un bandeja paisa o kiko ta. Ora mi kambia dòler na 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 peso e ta rende i e kuminda ta sali barata. Te men. Ma wak e ta riba 4000 droe. E ta bon, e ta bon. Awen e ora mi ta trit bo, no problema mi ruman. E ora Aruba danki, bai poko poko, Gleisi tin hamber, ta na dieet pero semper ku hamber. I nos a topa Ando hamber brasilero. Brasilero. E ke picaña. Picaña, ke kalke karni. E e chu, come ku otro be? E rodizio. Rodizio. Nos a come su rodizio. Pero Aruba danki, bai poko poko, nos estima boso tur. Maya merdia nos ta ei bek n'e mesun ora, n'e mesun emisora i for di e mesun siudat, Bogotá, Colombia. Te mañan si Dios ke. Nos penshon di behes, nos AOV, ta kumpli 65 aña. SVB ta invitá e futuro penshonado, e penshonado aktual i pueblo en general pa ban topa na SVB. Djasabra, seis di sèptèmber, ban topa na departamento di penshon na SVB San Nicolas, di nueb'or pa djesonor di mainta. Haya sa tur loke bo ke sa di e AOV penshon. Nos lo guia bo kon pa apliká, kon pa registrá. Ta e Mi Pensioen app y pensionado por haya number di su AOV. Tambe guia con pa usa e kiosko. Tur locual bo ke sa di bo AOV, nos lo tin e contesta pa bo. Tambe tin oportunidad pa controla presion, colesterol y sucu. Nos ta warda bo. Ban topa na SVB. AOV, seguridad financiero pa nos grandinan. In this neighborhood, we love bright and bold colors. So make your home the standout on the street. A little splash of color can make a big impact. And at Koiman, we have everything you need to paint it bold. Primer, paint, rollers, brushes, trays, drop cloths, and more. Let's get painting! Visit us in store or online today at koimanbv.com. Everything you need to paint it bold. Aru Parking ta cumpliendo dies aña di existencia y nos ke celebr'é hunto cu bo. Join e celebracion y gana diferente premio atractivo mientras bo ta parkeer. Ora bo paga bo parkeo via machine, pasa oficina di Aru Parking y drop bo ticket hunto cu bo nomber y number di telefon den e tombola. Si bo ta paga pa parkeo pa luna, ya bo ta aden. Y si bo ta paga via Pay dot Away, bo ta participando automaticamente caba. Tin cambio positivo na caminda. Dies aña di Aruparking. Join e celebracion. Ban caya bek y gana cu Aruparking. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin strès, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos wèpsait nagico.com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training y coaching. Bo compania ta start cu Credits.